Sila po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi ono valu fa fitulua. Po le olua tasi ono valu fitulua tolu o. Taraflava o David Tua le nei, olo e whaafonga mai pei le Radio Samoa, tasi lima i vatolu a mo, Samoa i amanuia le nei aso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso.
mea matua le lei ma le mātango fia lava pe ana nofo whaatasi lava oso. Wa tu sama le sua u le lei lunga o le ulu. Ta feifo le ava o le avalama a rona. Ta feifo i le ua o na ofu. E tu sama le sau i heremoni wa te tō ifo i lunga o maunga o siona. A wana poloa i le li i o ia i lana whaamanuia o leo la lava lea. Whaavavau. Mātu walau suma le loto fia, nei tahi hao, alanga inau vi ingalo mātu o tua, awa o le fo mātu sapi au whamunianga ina o tele tale manua i titi mala, le nei tahi hao sengi o mātu maua le ola mai a te oe. Mātu pese fia, mātu whape atu e pa ia lava oe le atua siri ese, le atua matautia, mamalu, male mamana, o le atua e pule hawao e mea malava, e le ai lava ma se tu sama oe. Le atua oe malia i mana oe me le lei umalava, o le atua e soifua ma le vavau eo o le whamavau. O le atua la e le vi ingo mamalu o le atua e pulpulu le matango fie. Tamaa wa mātu whaaftaila o mea lofo lola fau mātu mawar nei tae hao, loa lofo le fau tu te manu whai ngā malolonga sato whawhai o te ngata. E whapopol ni aso fōru lātu se fua mo le mātu ni yola. Mātu o riere ni aso ngā ua walu i aso se te mo le mātu wholaunga. Ole nei fo i tu sanga. Ia, o le mātu malanga ni aso lo mātu tua o mātu tu nātu o ao whamole mole. Tau te mai le wholaunga o whai nei. Ia manu ia ma, uli tia whaiva le whangai ma le tinu le matangara nei wa yaso ma le whamoi moi. Ma o se lātu mālo longa le leil whai unga na wa yaso o tua na yatu. Manu ia onga ne mātu whanau. Leo mpui lan tau le paolo lo wolofa. Au sa ere le poto he ana iau. O ngā whamuni e whaiva lo whengai mali. Mtamata e whaia onga lo ngā whamale awa oina. Le mātou whanau. Talo mo la tinu pele sa moa. Whamuni e le tinu ulo mātou tua. Te tai utusi au ye sa moa lan whainga palote na wa yaso mamai. Ia whamuni e lan tau lo mātou tua manuil tu le mail whainga malo fau. Te tai mo le poto mo la ta mai mai ate oilo mātou tua. Ia mesel matau lau fio ina ia manuia Samoa. Ia mōne si lima tau sanga o le poia inga o le malo fau o tu lai mai. Manuia na ia mātu te ngata mo na ia mātu ainga umalawa i Samoa, whapena foi le lala ma le pāpā oai. So se tafa, nei ke lopeng. Tu malu mul panga mo le tapo inga na ia mātu mātua tua, sen sino la tinu i malu mo te malauna ni aso e mana tua pē la tau le mātu te talo te tulu aina la tau le mawhana whana hoa aolo mātu tua. Whavoisia pera lātu si fua laure li tino siri lava ele anganga. O me omala whara mātu whaira ni asa fau e mai, mātu whaia lava ine fau ili vi inga i ante. Oe, ta mawha mnia mai le tautua rwere sa mora ni aso atoa, o mātu wole mātu wala au. I ne mea omala vai ala, swafa mara malo Yesu ki risolo mātu ri mora mātu whaala. Amene.
tātou whawhitai o le vi inga le tua, la ngene la whai pese ko risi whawhai au I malua le tau tua mo Radio Samoa Sfalima. E patolo a mo tātonu le tulai on. In this update, New Zealand First and ACT are planning to make new migrants sign up to a list of Kiwi values before they can move here. New Zealand First leader Winston Peters says if immigrants don't agree to the values, they shouldn't be able to come. Internal Affairs Minister Brooke Van Velden has confirmed she asked officials to begin work on a values pledge for citizenship applications weeks ago. Peters has gone into detail on what he wants those values to be. Well, I'm not running a 5-month lecture class on values here, but I told you, our flag, our democracy, one vote, each vote being equal, those sorts of values. Suggestions the Labour Party could learn a few lessons from their loss in the Tamaki Makaurau by-election. Te Pāti Māori's Oreni Kaipara scored a comprehensive victory over Labour's Penny Henare. Victoria University political scientist Lara Greaves says the centre-left is struggling around the world and a change of tactics may be on the cards. It might be that a lot of the kind of voters in Tamaki Makaurau, a lot of young voters, a lot of young Māori voters actually do want something a bit more radical, a bit more not politics as usual. A criminologist says no one wins in a gang war. A gang conflict warrant has been in place for the Horowhenua and Manawatu regions, extending into Wairarapa. Police say the nomads and the mongrel mob have been involved in dangerous activity. Canterbury University Emeritus Professor Greg Newbold says no one is benefiting from this. It's no good for the police because they could direct their energies elsewhere, so it takes up police time and it also disrupts the day-to-day activities of the individual gang members. And a reminder for people to safely dispose of personal locator beacons to avoid them ending up in landfill. Search and Rescue Officer Alex Taylor says there have been 35 accidental activations this year from beacons in landfills. He says 2 had helicopters deployed at a cost of at least $4,000 an hour. That's news. In sport, the Black Ferns have trounced Ireland 40-0 to advance to the Rugby World Cup quarterfinals. That included an almost length of the field try through multiple hands, which was finished by halfback Maya Joseph in the 80th minute. The NRL playoff matchups have been decided. The Storm play the Bulldogs on Friday. The Warriors host the 4-time defending champion Panthers on Saturday, followed by the Sharks against the Roosters. The Raiders meet the Broncos on Sunday. And golfer Daniel Hilliers finished in a tie for 29th at the Irish Open. He was 4 under par overall after carding a final round 4 over par 76. Hillier was 13 shots adrift of winner Rory McIlroy. That's sport. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Ele swafa manamalo Yesu Kiriso la tanto faola mo moro fa ferai mo fa talofa mo fa turi mai fo ile ava tele mar fa lo sa mo la tino pele pa ia mar mano lo fa fo ngar nei tai au sing singi pa lo sui fu mo wia fa malo fo le tino fo lau tatu avele mo mar fa sangi le tatu matai le langi tele lava lo na lofa o le nei wa tatu si fa fo mo dua le malo ele nei tai au le aso fo le aso fa le tua tatu ti oli matatu fie yai Paftailo tatu mataile langi, mori mero tau si fumala matu manosi wa tatu si fai e lumo le nua lo tua le nua nei foi tai au fau. Awen vi inga le tua fa we boisa awuli jeme umalawa fai ungara namba yaso, e foi tatu lunga na baua tama umala tunu. Ia si aso sao tama fi mal maduia. Ia pera yai e le aso na nafi. Ia tatu follow wana nei se fau ala fumailu tatu matai tau taile followa. Tatu follow lalo na lofa tatu yere nei foi aso fua. Waparu ia yaso September tatu follow ala lua fe lua se follow malima Ismaila Fonga le porokala me malu le tai hau. Radio Samoa Sfalima e betono a mo le fonga ngal manan tasha ba luo. So son mai insinio ta Facebook ma YouTube Radio Samoa sera tasi pa tema le fonga pesta LJ Lucio molto ora ne tamai meni. Tatu ina se mai betona iva e le tai hau nei. Alon se fomonia ngal manan le tai hau. Lange mama foi le suga ile o tavai fi ile tua au le foi le nei aso fo. Va bena foi fatalo fatia Samoa la tunu pele. Malo o usuma nge mo ka o ki da kul masinga le fa mai a ko nge le kaya ko fi o pa le masinga so lo se masinga ya
karsia ia wa fa ma por ka le ngo e por kira ki le mo ka ngo ko ai lo mai Ia. ola aku ka por ka la ma ka fa fo ke ma ka pe mo le mo jale jolai ono na tino si mai na fa fonga bana mai mo ole lui tau mo le aso Lui tau mō le aso. O le tai e whai ma au auna. A leader and a servant. Ioane, lona mata upu e sfulu ma le tolu, a o lona fuai upu e valu. Ua whai mai pe teru i a teia. E te le mulu mulu lava i o vae. E o i le whaavavau. Ua tali atu Yesu i a teia. A whai o te le mulu mulu i a te oe. E le aiso tofi whaatasi ma au. O le tai e whai ma au auna. A leader and a servant. Ua whaalau i loa manino e Yesu i lona au so. Le winga moni o lo lātou wala awina. Ia avea i lātou mata i tai. E au auna matau tua i tangata. Whai mai le tala i one. Ua aluifo i Yesu i lalo. Ua sao whai male apa vai. Male solo. Ua a mata o na mulu mulu. Ma wha mama i vai o lona au so. Lea lae, e o mai a Peteru le whaasolonga. Ai whai mai Peteru i a Yesu, Yesu, e te le mulu mulu i a te au e o i le whaavavau. Ai whetala Yesu, Peteru, a o le whaamama ina oe, e le aisou tofi whaatasi mau. Whai mai Peteru, se Yesu, mulu mulu atoa, o vai o lima o lo ulu o mata o lo wisu o lo tino atoa. Ua fia maua e Peteru, le ola e whaavavau. O se tala lau i loa le tala le nei. I se tā i tai. Ai alu wifo i lalo. Na te whaatino le ngā luenga. E masani o na whaatino e polonga i ia o na po. A ua sao whai Yesu. E whai le whaataita inga. I so o se tā i tai. E tūla i mai. So o se tā i tai. I whai ngā mālo. So o se tā i tai. I e kālesia. So o se tā i tai. I nuu maafi o anga. So o se tā i tai. I whaala potopotonga. Mama tā ngā luenga. Ua fofola Yesu se whaata i ta inga lelei mō tā i tai i nei o na pō. Samoa e, so o se tā i tai, ia i loa alu wifo i lalo. Ia i loa tautua ma au auna mō tangata. O lana whaatinonga, e tautua ma au auna, e tā ua i luma o le atua. Tai o le malo. Tai o e kālesia. Tai o whalewhai ngā ruenga. Tai o āinga. O oe o le matai. O oe o le whaife au. Aia. Pe a se i e alu wifo ia i lalo. E pei o Yesu.
sao fai ma le apa fafano. Faatino le ngā luenga mulu mulu e faamamā i tangata. O se ngā luenga, o le tautua ma le au nanga. I le neifo i aso i a tātou fe au ma ngā luenga. Ae a pe a se i e alu wifo tasi ia i lalo. Sao fai ma le apa vai. Ma uu lau solo. E te mulu mulu. E te faamāwhana whana. E te faaloto tele. E te faala ei au. Ma e faamālosi au. I tangata o lau e kālesia. I tangata o lou mālo. I tangata o lau e kālesia. Samoa, alu wifo ia i lalo. E manu ia ai o whaiva. Tātou te tāro. Lea tua mamānai. A o maia Samoa. Ia mātou i loa o na o wifo i lalo. I le loto māua lalo. I le anga malu. Ma le fi le mu. E tautua ma au auna. Mō tangata o le atunu. Tātou ia malaua fio i le ne iaso. E manu ia aia mātou fe au mga ruenga. Lou lava suafa Yesu ua mātou te tālo atua i nei. Amene. Awhia o pito lungo le pese mana fai pese ale au talvo mo ke riso le YFC Samoa
Kena was fully malo wata anele tulai ono. Tautua mo radio Samoa fully mai vatola mo. Pokala me malo le tai au. Dai minute o nga makua e whapa o lolo tāra musika whawhewhia oe. Nei tai au. Whapara se afo i le tino le lausu tu te mga ruenga. O le nei whai asonga fua. Ba le Santa Mai Samoa e umaso ma la samano lo la asonga fua. O le Santa Mai New Zealand e le ai. E umale o sako e fo ka ko ngalo. To kwata le fitu le ta nei o ne ngalo e to whaavano mai so taimi. Mo le tāra pokala me a reto le ola. Whai matata malu o le tai au whale nganga e matera ni peyaso. Mai a pasta la wha le kopa. Today in history, tara wawai pone mena tupu le savalo September le tele to sang bawai le taina le fitu e le tai au. Nei mo le whapoka tala fōne ngalo tane e pēta le fitu o tāra pokala me matala na. O nei fwoi tai au, ai momoa, si tāra wawai po a mai lunga la wala nei fwoi tai au. Fatalo fati avita avale le nei fo I tae au tato wa nga ilunga le la tele ia o le lava fo I wa mai ta watu o le nao lo so lunga le leilunga le tato awala a saunga le mu le ai se fa lave lave ta avale I le nei fo I tae mi o le tae au ia ma o le na lava o lo o mama mai lava le traffic o le nei fo I tae au tau lava o le avita avale manu e tele le amatanga I fo I o whainga malanga le nei fo I tae au ia ma le hanga I atu I lunga o le ala tele mafuta mai malua le Taala Radio Samoa nis fuluono minute te aile tulahe ono. Tasilima I watolu amo Radio Samoa. Like amata talo taura nei fo tai au fo tamaki makaura wa kilani no fanga fa salonga Radio Samoa fitolo el malu lu in nei taimi o le tai au fo. Ringo le tau le sola fa solo in awao iniso taimi pa utimu iniso vaenga au kilani pe taana langi le leifo I le telo taimi o le sos fulono mo ngana le malu lu e au kilani le nei asonga fua hono I lona mawala lo tai au pe au liam la fa solo sulumata ngo fiela la telo vaenga au kilani fa si maru lu tai au fulima lona mawalunga sfuru lona mawala lo o venga yo tua la fa solo awao pa utimu le so lulu fa solo pa utimu le so tofi fa pena foi pa utimu le so raile o timula sto nai mala sa pe fo nga mai na ne mata o ko suru mai la ka le ba so atola pa o timu pe fu atu I fa mo la mai tau tu na mai nei tai hao ya ole tulanga masani a fanga solo po kala mel maru le tai o de Samoa fa intar va val tulanga ile tau tilo si ba nga New Zealand o pena fo I tau I Samoa mani so ba nga o le kilopes fu fitu mana afa o te ai le tu la e ono tu o de Samoa fo ni mai va to a more nei tai o fo Golden Elise, pes mesenga su I fai filoi. Tala ina fai fianga Radio Samoa nei fo I tai au fo. Na tano anga juta mga ruenga le tai au, malo le fa malo losi, fa mo na mo se malo longa le lei. Fa unga na ba yaso mo ba yato. Maria fai va mata le ba yaso, pes ne mo oe. Sa o mo e ma to wanga I le va me a oe. Ta lu lo wala fa fa va le ya oe. Darling
sia foi la uno se vai a moto ole la malena sina ona uana se toto olo upale uale so ua motu sia la solo ele fai solo to ai no itai le falo awe we dali so ia te fa no no olo ua le fale na dia ua elo ta silua tonu fare alofa ai li mai au tau tonga ua me ai lo mama mo totoga mo tu le vai o le sena o in calo fai sa mo o le sa fai ma mo i le nei na luenga e mai mau le na luenga sa pele i lo anga o le tu pela o tele ua fai le amo fauna so pele to pea o iai o au tau tonga o si o tau na mole o pisai o ele fai no tale nu o mani fili fili so manatu tau ina o le ana o le atu Sata loi o le uso na toto te wia le tu malo Oi fale alilie Ia mapopo le mea sililea E malie ai lo uloto Oi la ulume o le ae so Gamba fai fane le tafa O le ae tala pulu i le a Ganda moe ai o le tama Ai ai o nia walo fatu mai La paso poia Mania i mai ai Olo solo solo e tofa A tamulo ma tavalea Ai le se sue sue pea O se pua se la au aina O se la au pasaina Pe o la nai o le malapala Talu oe e malo tau tala La tamu e po o fea e au Wale se ua la ua mio Mangaya. Lua se fulu male ono o tele tulai ono fa fifiang o le tai au ma le fa moe so sani pese o le tai au fa mala se au le tonu le lo situ te manga wenga o le tai au fo a so fu ka fa bebe ala kiki a fo yo nga winga fo de lang le sa tu tanto e le fa ngor fa yas ia fa popo e male ma fa tele o le tona e o le sa ta ma na ia wa fa tu tunga tai tanto le tai au fa malo si mai a ma fo la so fu pe a wo lo ko fa so a ko na ko pa ngal tara pakala me o fa tana fa mai nei tai au lo tato Facebook ma YouTube o Samoa kia ora from Tamaki Makaurau good morning ma lo si fo ma nei tai au fo ma to Wellington nei va so na le away ma futa pakala me ngal ma o la tala wo fiu ke fa ka lo fa ka wa ba ko yo fiu ke fa ka lo fa ka o le wingal fam talanga fo le to tele ana pa anga fo e fa fo mai Wellington ne o ni se mai makara stete ia awa mo fo le no e felo ia tu ile na fo ia na ia so mo vai atu ia bi ile lo fo le tua a o to fa fo mo nei tai good morning fa fa ia fa ka lo fo mai
Good morning. Nā se fua. Le lei o le ua mai le whainga palo tala by election Tamaki Makaurau. Ana ba atu pe fornga mai ua marmalo le sui o le Maori Party O se tūlanga le nā o iai, o le tamaitai le nā ia Orini Kaipara, o ia o se tasi walewa na avea ma se tasi fo i o sui whasalalau, lau I loa I lunga o penga ta whailangi. Ia a o lea fo I la, sa tau wā, pe wa whai fo I si lewa o tau sanga, o ia no fo ia le no fo lava lea, I to tonu lava fo I o le pāti le nei te pāti Māori, o lea la ina ua ma vai fo I la pe ina ua tu umalo, le sunga ia tash lea sa iai mai le sui le te pāti Māori. Lea la sa tau mawhai e te sawa unto e sa ili se isi MP mo au ki lani lava ia. E fōlinga la o I le sa tau mo e ai, ia le sui fo I o le Labour, le sunga ia Penny Enare. Lea sa tau mawhai e tau wala, ia ma le sui o le woman malo e peitai I le mai tau atu I whai unga. Pea ma le valu se fulu wha, fale palota ia na te tala, mo le wha tau nui no le palota. Ai mai tau atu, whai asi mamao ta vai o leo whai o palota, leo o mani malo ai, ia le sui mai le te pāti Māori. Pe a wha tusa foi, ia I palota, I lato na palota I le sui o le leipa le sunga ia Penny Enare. So o le ungalal na ia o le oi ai I le by election, I lona whai tau inga leana iai I le weekend. O leo o lo o tu lai mai, o lo o maua lunga lava foi, ia palota a le sui o te pāti Māori. E wha pena lai au kilani. E o foi lai I nisi o vaenga lo mai tau atu I Waikato, e wha pena foi ia Hamilton West. O lo o maua lulunga lava foi, ia le foi numero a lato palota, ia mo le sui o te pāti Māori. O te loa le whai unga le by-election lea ngalmal mana. Whate I ai le tele o te le loa te tangale leipa ma le tele o whaipule le leipa. Ala o titi loa atu na inisio la atu sa iana pō. E na wa mai le unga le whaitonga fole le like Willie Jackson, le si senior member for le leipa. Whate I la atu le titi loa atu. Sone? Ai. E lea ieli e li whakua ni le supporter Māori, li le sui le te pāti Māori ngai do le leipa. Ia wala sa I whamoe moe e te le lango fo ima le te lo sa te tona leipa ala te oe maramalo. Ia o whate ia o mana tau le whai unga le pōra po. Ia. O te le loa wai ia special votes. O te le loa be no sui ia para titilo atu te le o le o le whai numero le li da ia le te o le te pāti Māori. O te roa whai unga harana. And they already celebrate the tulanga ia fo le maramalo o le sui le te pāti Māori. Yeah. I mean, I love to tila na e fo le wife sitting ia po le ale tulanga tonu fo le ale le message o ta watu te te ale pa male pāti. Ele tulanga wa ia ile fa unga fo by election pare. Sa ole le lava tawai o to inga o fa unga fa pene ia e makua I save o I lava fo ia mata ma faile pati la to ia ina ia ilo ma va ili po a kongangi me te tau ona nga ia fo ilele ia le na o tangata ia mai se ia wa ia ta wa ia wo faisi leva o le no fo ia ele sunga fo ia Penny Enare no fo ona mai le fainga palo se taluai so le influence la vala ia o sui palota fo ia o le atau va e pe o inga la vala ia e mafai ia o nai loa le e senga fo ia ia I lato uma e o lo tau va Whai vai aso mo le silfiola tano sa whai ia le annual conference ale New Zealand First e le lantu te tai wawasa mana Winston Peters o fontanga ia whaatausanga pati e tiltilo ma vai ma whailoa niso lantu plan po fuanga fo lele ia mo le sia whainga palota le luma nei le tausang fau lau titilo e se tasi sa minister whainga manola leipa o le o iei tonu I lona taltununga fo lele e o nga tasi ia policies po fuanga le New Zealand First ma lona taltununga te le lopo la mo suelo na ia taltununga ai fo nisa me o mana fola mai whamanino ele te tai ia wawasa mana Winston Peters e mwhane titilo ia le New Zealand First ia mo le whainga palota tausang fo o nisi o vaenga o le ua tala noa ina I le taimile nei na mawha alau iloa o le swinga fo ila lea I le tatou
KiwiSaver. Ona o le manatu lava ia o lea ua au mai. E tatau ona compulsory le KiwiSaver lea o le aiai. Ia whapena foi. O contributions lava la o le aiai. Ia o le a whaongaina foi le pe o lea o le a compensate. Mai I tax cut o lona winga o le au whainga ruenga. Ia mai tatou umalava. O se tulanga le leitele la lea. Ia wa o fo le KiwiSaver a lau sunga le awa. E se foi le tāua ma le au ngai le nei foi vai taimi. Ai mai se lava foi. I le tau mawhai foi le ati na e o I latou e fia whaatau fale. Mai latou o e fia mau ni fale. O le isi vaenga le foi na o tilo na whaalau I loa le sunga ia Winston Peters. Tūlanga foi lea Kiwi Values o lona ia lava manatu. O kasi lea o value. Pol tasi le nei o mea tau na whaataua. Ia ele ngata I KiwiSaver. O le vaenga foi la lea o le awina mai o I latou le vaenga tau immigration. Lea na iai le tūlanga foi lea o le a iai I latou e mawhai ona au mai. O le tala la ia ma le foi le whaatatau. A leo tangia so se tangata fia malanga mai tutono New Zealand. Ia vaenga I o lo whaataua ina ele atunu o New Zealand. Ia a kongu o le a whaafainga taile manatu lava ia o Winston Peters. E le tatau o ngā o mai kangakanga I tutono le atunu. A o nisi na vaenga o le wamata. Ia ona tulimata ia le nei foi vaitau. So o le vaenga nao titilo ia e pe whoringa mai e tele le vaenga lo sila ia wa pasamane Winston Peters. Which I love vai. A fair and square. I love by for lele tulango yelba ai le leo tangata leo mai ton ulanga e tilo tuan whainga malo le nei for lele ele lei. In a way o la mana o ia tupule economy New Zealand mai la miliong ia mai fa for lele le ngata na mai fa taula to fale nei ia mo mai fa kau farin fa kau ka mo ka kong lele na ia au tulanga na ia but I mean le sila le tulanga ia tau nam to ai mau ia sila mau ia mau tu le ia le lei mafuanga le no mai ia fa mariaina ia criteria is uma o ia inga tau no mai ai ina nei si iles ai fa savani le sil tulanga ia le mafuanga mai tanga te tono ni sila ya la tatu titilo antili ia so le o so ngel kai o fiu va le masinga di o le fa mai ka nga po la fo le limba nga ile o le ala kilo kwa le ma se masinga o ka wo mai fa le pengo kilo ko I comment ka pa nga nei tai o le tanga tan mai mo ile le full moon mana ia ia tono la tele ni ata fo I o ma fai fo I ona awa ile fu la vai ia ma le fa tsa nga fo ile la to o e ia ile poto ma le to mai fa pitoa sa fa pe amata mai le afa le fa tu sana amata ile afa le fa ia ona ia ile fainga malanga le ale masina so e ka kaulanga afa nge le ongo fo ile ia wa uma fo I ma wa uma le vaenga sa tsa wai ona I loa le ata o le masina ia po le ata le o le masina le ngau kurikuria so e tataula ona I loa le ia pe sila fia le e tatou au Kilani o nisi Hamilton e whapena fo I New Plymouth Palmerston North o vaenga la I o au Kilani ia ma vaenga I New Zealand e ka kaua o makua maua le ia ni ata au le ia o tatou masina ai o ke longa la taimil nei afa pe o le ke ale afa lono ia lono winga o lo ko e moel masinga tsa vai o sona e sa o lo ki la ko nga va le la fe ya ko o ringi masinga so but Spencer lo titilo tulunga o tatou face YouTube for my sa mai mo Blood Moon ia po le ato le masina o ngastoto ia ke lo fa samon nga ka ia ma lo fa tai to los fulima minuto lo to talo le tula e fitu o le fa fa po club ma lo tai radio samos fulima e to la bom fa o fa fi fianga le tai ha le mato apa ulam ma vivi inga o le fa ka sa le mato apa ulam kia ora good morning kia ora
Tasilima i watolu Amo Radio Samoa. Tasilima i watolu Amo. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele whaapea manrua. Mo le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whanau witi. O tupui pui la COVID is flu riva. Mo i lato is flu on tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni. Lua lima fitu, valu lima, iwa valu. Mo so wano e whaatino ai nei au nanga. O fisa fo maa i mangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Kore sa mos lima i patola mo male tau tua mo ele nei foi tai fo patalo fa nisa pa angal tara pokalame fa tasi mai ma fela mai le tara pokalame nei foi tai fo ma lo lava fa tai fa tasi mai nei foi tai fo sa ta male nei na nafi o te lo to au fa fo mai ni si kiri do Hamilton ma lo si fu ma ruia ka ele fa le ingalo ti lo tu Hamilton. Te lo look forward mo tanga tai o ya me se fo kampagi la ko yo ka pinga lita maftanga la ko ke ka ko e fa ya la tu maftanga pa la Santa ma e os fa la va no mal au nga o so ko ko pinga nga o iri wole lo mala mari man pong sari wa fa so lo ako a le taimi fo la le te tonu le wa matua i a nga ile malo atunu i sauninga sauninga lotu i famna tuino le sauna tama a o fala inga la valaia o la wa ka penga la ko ia a wato anai ai mai se tele nei fa pito anai fala inga na fa pena fo na sauni ia la to ia ma ko spoil la tama la to ia fo i lo la to wa sa to a saunuanga le sunga ya Dana Morrison o ia le manager le fala inga le Hamilton Smith and McKinsey's Steakhouse o lana saunuanga pe amariki o le afasutasi ai tau nuu loa leo se whaingal ko o lua lea nganga i atu o le isi la o lea na mai tawina o lea sa umia le la au malosi o ia fo ila lea na ia tau whaamatau i se tasi fo ia au whaingal luenga ia a o le taimile na o lea ua pisi le au whaingal luenga e ta pena ia mataha pena fo ila anga i atu o le malo le atu nuu ila wa uli a wae te tawon ta tala tonu le taimile wa uli sifululua ia ona anga i atu le malo tunu peitai ia o leo se whaingala lea ua fai ma whaalave lave fo ilea ia ma whapena fo i ona tele ai nisi o tūlanga i whaale tonu e whaale ainga unga tau whamatau ia unga whio sofi lolea maltiolo le whainga o lona winga so sola matupe a ole tūlanga fo ilea ia e moni lava lai tau nu watu fo i ia malo ia o lewa so sola o lea lai kau sua ka avale walenga nga ave lava o masini lea ia ona so sola fo ilea ai ile mai tau fo ilea iai o lana na whaafita ia ona e ui lava whaalia le whaanono telo lau whainga luenga mo moi loto nuti mo moia onga o kape nganga au le lei ma mea uma sa wha sa uni a wale anga ia tutama ia ai peita i o le whaale tonu nei to inga mi onga whaapea so e ui lava la ai whaaftai o lea lava na toi mawhai ia ono toi te sala le whaale ainga i se taimi muli ane ia a wala lava fo le whaatau nuinga tūlanga wa uma ona fuafua iai Kalo fai. So ole me ale look forward ako ke le ia customers for you ako ri ai o na sare ni ku aku na nga ri ma ave tio li. Kalo se le ke le scope sa ye. Ya ai fola ye fa pe ile mai tau fo ile ila tau sa pe amale kai ale luas fulu anga il todos fulu le vale na tau sanga le vainga le na fa tino ina le so nga tulafa. Ai sale ka fe. Latest for fitu minuto lo tolo talo le tula fitu ama fa fi fanga mal 5 stars ona so le Malaysia tato li poti mai dona wala abaida na ona tu ina tu lo tato malu ta fa nganga a reto le ola ta pena mai pasta na fa le copa po kala me manual ta au me sa boss for me tono amo ma pesale le fatu mo ai vai vai no e via mo da fai la la mai pe I say yo pa a pia a tuilea o tali ton la pa ma ho wa me no e ma wo moni o te yo o te ame de foi leoti a pai e pia ba the smile io da ma left to lima o
nai te mai Samoa mai New Zealand. Nai a whatuna se lava e te leo ina e a ngā motangata apai na ua e pia malamalapa e sili ai pea tu mai o lea ngā ua au talitoni lo pa mahoni ua mea oe maua moni o te ioe o te amene foi leoti apai ua e pia pia pata smaila ia Tamau le petulima e mai Samoa mai New Zealand. Se lava a te leo wina e a ngā motanata a paina ua e pia malamalama a sili a pea tu mai o lea ngama ua au talitoni lau pangahoni ua mea oe maua moni o te ioe o te amene poi leoti a pai ua e pia pia pata smaila ia tambau le petulima o nai te mai Samoa mai New Zealand. Sole, eva mali pese, malo le whafonga Samoa, malo fo ile va ile musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Simpson, yeah. Lo mama le tele o tatou awala se vangana lava I le vaenga le Lincoln Road I Henderson lo mai tau watu pe amale 5 minute le delay le nao lo yai I le time le nei lo mai tau watu runga tatou State Highway 1 Sunnanook on northbound o lo faisi mama fa le traffic le na nga ia tu Sunnanook area ya male vaenga fo le na on northbound lava Rosedale le fo lo mai tau watu na pauna nei vaenga o le na ua amata ia ona tau fe lo mai le pisi le na yai Twin Coast Discovery Highway lo mai tau te foi ia o le na foi wa mata ia ona fa tupla ia le pisi le na time le nei ni se vainga uma lava o tatou wala tsele ma tatou motorways o le lava foi ia o lo feo lolo le na o feo lolo le time le nei a o le na o lo flow le pe le tatou traffic le fa lava lava tau ta vale manu ia tele am ta vale lo fainga malanga o tus full minute am ta leo le tu life fitsu Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Alofa lava le tatou tudu ia i le amatanga whaole nei vai aso i le alofa o le tua au te fia foi whaafeiloa ia te oe whai o na fisotai ia ma futa mai tatou porkalame masani o le areto le ola nei aso. O le Isaia tauts fulvalu al whai unga whai upu lea mua e whapea o lo whapea o na whetalai mai o Iova ia Esekia sauni ia sau mavenga I lo ainga awa o le a e maliu e te le soifua. A le upu o whautuina whapea whatulanga lo ainga ai e te le ioti. Put your house in order before you die. Inga kangoe whatulanga pe ta pena le leilo ainga ia a o maua leola ele i o mai oti e te oe. O le tusi o le tala ia Esekia le tupu whaelo Israelu I le tols fuluiva o na tausanga ele I makua ke le tupu. Ai mai lo tupu le ia ona awina le tua o Isaia lana perfect
ua fai ia Esekia fai sau mavenga awa ekele soifua ilo mai lea ekioki lona winga fatulanga lo ainga awa ole mai le ke mai ai ia umai fonga ekioki ai kele ko ola mai winga la ole si upu ole si winga ole upu ole fasa mo fe mai fai sau mavenga alfa pertania ole put your house in order lona winga fatulanga mata pena lelei lo ainga ai ekele yoki so osele songa foi la wa o mai ile tatu au tu le asole nei e folinga mai e atangia ile finangalo le tua le ta ua tele le mele o le ta pena o lo ainga ai kele yoki winga tu ulo ainga se fatu la ngana lelei upu mana le se fatu la ngana lelei e ta ua mo ila tau ngela a fai o se matai fatit inga fai o le matai o le ainga ia a e maua le ola ma le soifua mai le tua o lau mata fai oi e ke pakaula i le mele nei ta penga lo ainga fa le leilo ainga fetu na ilo ainga winga e ke fai se me siri o nga kawala se me siri na ta ua ke loa e te tau ma fai lo ainga e soifua o lo mata fai oi nga awa o oe o le tai o le ainga o le matai o le ainga e ki kau mawhai e wha le leilo ainga ia e maua le ola ma le soifua melo na lua a whai o se tama o le tama o le tai o le ainga e wha tau fwoi na wha penga lo ma fau a e maua le ola wha tu langa lo ainga wha tu langa lo to lua ma lau whanau o isi tangata e whioki aku ia e makua whalo lo ale ainga le ai se wha tu langana le lei o le ainga i le tino le nei peitai se whaatulangana sili le nei na tāua mandua le whaatulangana sau ma le upule o le in order o nuinga ua ku makamanga le lei mea a o le whaatulangana sili la o na tāua e siua lawe manguia ilo ainga o le melea o le ora le tua ina ua e whaamua mua le tua whaatulangana sili le nkau o le ilunga o le tua I mea umalava when you put God first above everything na ua e tuule tua I lunga o isi mea uma ai lalo mea uma o isi ai nga ufale tonu ma le ai se nofo le lei ma se file mu o nga ua piko I lunga isi mea ai piko ila lole tua kero e sa o lole me le fatula ngana o lo ai piko I lunga le tua ai piko ila lo isi mea o nga sa o lole o isi mea uma so le upu mo o le asul nei a fai o se tai po o te mao le ainga o le matai o le ainga o lo mata fai oi ngai va kwele tua ia te oi fa tu langa lo ainga ai kele yoki ia o upu le mo o le asu a fai ke lo wa ma vai lo ainga o lau whanau o lau tō rua le se whatu langana le lei o le whatu langana le lei ke kaunga whai mo lau ainga I kele yoki ia pito I lunga le tua whawhitai a pito o I lunga I whatu langana o matu ainga e manguia mea umai lalo ifo whamanuia I lo atunu o no lo swafa Yesu Amen.
Anointed praise wala pese wa malia lo loto ina ua to tolo mal afa miro tolo tona talo le July 5 July savalo se tema ona mera to buri yasu to sanga wa ma Sa sanga ta siva no no ile so ia na fa alawi lo ai se tasi fo yata ti fanga lawi lo Star Trek e pe fo I ona ia I to tono la tunu tele o America ai fa pena fo I lunga o le NBC TV sa siva fitu valu o le so o se aso fa no no na pa utono ala so le nei I se aso fa raile I to tono la tunu o Iran sa ia se feta wa inga na tula I mai ma fa pena na fasi o ti ai ia le to se lawo I la to o ena solo te o nisi mai le vaenga a le fo isa tu la I mai mata I tu tono Iraki le fo I vai tau ia le ta le na Khomeini ma o le va ainga la le na tupu le aso le na lai ona fa aingo ina le aso faraile le na o le aso faraile pongisa po le aso faraile uli po le Black Friday tau sanga lua afe lua suma lua ile so ia o le so le na tu malo ai ia le fionga fo ile tupu tamai tai Queenie Elizabeth Lona lua ia I nai Balmoral Castle ina ua maea le fitu se fulu tau sanga talu ona ia no foia le no foa nisela na va inga me na tu lai mai I tau sanga ua mavai. Early in the morning she would gather all her island goods and pack them as she starts another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, green and ripe banana. Walking down the damp and rock and roll, her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies, smiles and wipes her sweat up from her brow, continue moves on and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Later in the evening she would gather all her island goods, pack them as she ends another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing now, sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Hey, hey! In this update, New Zealand First is backing major changes to KiwiSaver, including making higher rates of contribution compulsory. The party's announced it'll campaign on compulsory employee and employer contributions rising to 10% to be offset with tax cuts. Leader Winston Peters wouldn't confirm the cost of the policy proposal, but says he wants to work on it at pace. Look, that's a matter of looking at the calculus when we get the job and get the responsibility. But we'll do it as fast as we possibly can.
It's thought Labour could learn a few lessons from their loss in the Tamaki Makaurau by-election. Te Pāti Māori's Oreni Kaipara won a comprehensive victory over Labour's Penny Henare. Victoria University political scientist Lara Greaves says the centre-left is struggling around the world and a change of tactics may be on the cards. The Health Minister's confident elective surgery targets will continue to be met. More than 16,000 extra operations were completed before June, exceeding the 10,500 target. Simeon Brown says the overall wait list has dropped by 9%, and those waiting more than 4 months has fallen by 22%. And that's where we're really putting the effort in to try and make sure people can get seen in a more timely manner, and that's where this outsourcing arrangements with private hospitals has been able to get those people seen sooner. Calls for a locals price for the South Island's Transalpine so more Kiwis can see their own backyard. The scenic train journey from Christchurch to Greymouth carried 190,000 passengers last year, bringing in $34.5 million in revenue for Kiwi Rail. But tickets for the train are on par with flights to Australia. Development West Coast CEO Heath Milne says as one of the top 10 train journeys in the world, it's understandable Kiwi Rail sells to as many premium customers as possible. The fact of the matter is that it is quite expensive, particularly for a family. Understandable that it may well be out of the reach of the average Kiwi. I'm Kay Gregory and that's news. In sport, a delay of half an hour has ensued to the start of the US Open tennis decider so President Donald Trump could attend Flushing Meadows. Carlos Alcaraz and Jannik Sinner are about to meet. Whoever wins, it'll be the 8th straight men's major title won by either player and they'll assume the mantle of world number 1. The Black Ferns have trounced Ireland 40-0 in Brighton to advance to the Rugby World Cup quarterfinals. And England have posted the largest margin of victory by runs in a one-day cricket international, defeating South Africa by 342 of them in their third dead rubber match at Southampton. The hosts posted 414 for 5. The visitors, who'd already won the series, were skittled for 72. That's sport. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. O amata lava foi no mai tawatu lunga tato awala ia ole o fai lava foi sipisi mai o tato mai tawatu I vaenga lea Mount Wellington on our southern motorway o fai sipisi mai taimile nei fa pena foi la I lunga tato state highway suma leono Western Springs ia o mai tawatu taimile nei fai lava sipisi mai se vaenga la tato anga I Greyland le foi o mai tawatu o pisi tato le na mai I le vaenga lea te Aratu Peninsula I Kumeu o faisi pisi le taimile nei mai se fo ilanga ia tu ina le vaenga le na Messi I na tato state highway se fulma le ono ia o le fo ua faila vasi pisi mai I le taimile nei o le taatu mau pele pisi le na Lincoln Road I na Henderson le taimile nei lunga le se tato state highway 1 o mai tawatu ia o le na lava ua amata fo ia ona pisi tato o Nera Road fo ia le o mai tawatu ia o le o slow lava fo I le taimile nei anga ia tu tato Wairau Valley, faisi pisi le taimile nei, faasolo solo atu fo I le vaenga le Constellation Drive, ia o lea fo I wa pisi le taimile nei. O tatou I le vale takanini, anga ia tu papkura, feo lolo I le taimile nei, o lona winga o lea lava o lo solonga lei, o le lei foi. Ia ele o iai lava sfa lava tau ta vale nei taimi o le tai au, am ta vale, manu ia tela o fainga malanga, 5 minute wa te ai le tu lai fitu. Moi votu. Amo. A whai mo mia ne o taini fo whapipi o le tali o le All Dentures. E whapitola mātou au nanga I so se tu ainga ni fo whapipi. E au fia I le plastic ma le metal dentures. Talia wins quotes ma le afterpay. E le aise tutongi o whaatal noanga. Ma la au mai loa le All Dentures I o tahu. O iwa, lua li maiva whaafātastasi. Papato I le o iwa, lua fitu fitu, lua tolu tolu. Po pēmiua I le o iwa, 5 lua fitu, fitu 555. O le tala le tau I aso taitasi mawhai ona awina atu. Ona o le langolango mai le whale whainifo o le All Dentures.
Paikalla tamale nei talo taule nei foi taimi ole tai au foula tātu amata mai Samoa. Baba atu lua se fulu maritasi ole ei. Ia le mawhanwhana le ei Samoa nei vangore tai au. Langi le leitoi awa o fori tau Samoa. I le amatanga ora nei tai au fau mara nei vai aso fau. Winga ora tau Samoa le whasoro langi le lei. E whasoro pa utimo. I niso pahenga le tunu i le nei fo yaso. E mawhaina o i le tolu se fulu degrees Celsius. Moru ngole bevela le ei Samoa i le so. Lua se fulma lima I lona mawalalo Lota Mount out of Sotai foi le Samoa Israel Data Radio Samoa Pia le fionga ngal mana tu marabao tanga vai tipio tanga vai kala foi fala tele ni sio baenga o melo tupu Samoa ya tar mai fai ngana vai so ya le ngate le o le tulanga foi le bainga la tamai la bai tau fa tala fatu pa angal tara kalami so baenga le tunu I Samoa lo mai mon fa fo mai malo lava ya le se fu maria te mai talo tau New Zealand nei le bava yatu e le motu I Saute Alexandra langi le leile tau le sauce food farm malunga de malulu Blenheim pe au ilenka alo le mako au kilangi ma le au Tasman ngafi langi le leile tau food tolu malunga de malulu nei fo yaso e le telo vaenga yai in Mekhango la langi le leile tau de yaso kai kora langi le leile fo tau mo tom Nelson langi le leile tau Queenstown langi le leile tau Timoru langi le leile tau Dunedin Ola pasolo po na langi le leile tau e pua o ni so time le tau nice for farm malunga de malulu fa mo wina mo Dunedin le so e le baba tu kala stetio la langi le leile tau mo to fa tala fatu malo sui fu awa o fo I pa o timo ni so baenga Banks Peninsula nge bari mar sabidi mai sau chesi si fos fulor malunga de malulu fa mo wina mo kala stetio ile so tau baba il tulanga ile botu matu pi tola balunga botu matu kai taia la fasona na awa e pa utimo ni so times fulono malunga na malulu fa mawina morani ya so fu ile la mo Wellington good morning malo la versi fu marwia jelo taro pa anga sa filo fo ile fa ngora na ya so mavai ala pa utimo ni so tiny fa so fo na langi de leile tau ile wa uli mana fia na neis fululu al malunga na malulu fa mawina Wellington ile so ile papa ya tola langi de leile tau fanga nui lang de dei tau ranga fa so lang de leile tau pom tau maranui lang de leile tau roto lang de leile tau e le tela vaenga Palmerston North la lang de leile for the tau lang de leile New Plymouth fa so na awa lang de leile tau Napier awa for the tau po timonisha vaenga lang de leile for le auli le fa na Masterton tela vaenga Hastings la fa so na awa lang de leile tau le so Gisborne fa so na awa po timo ile au auris futolo marunga na malulu makiri roa Hamilton e malor se fo manuia langi de leile tamo to le sos furono marunga na malulu fa mawina bo kiri roa e ne fo yaso Samal talo tau ile no fanga fa salonga radio Samoa tamo ki makaurau onolo ile malulu ne vanga le tai ha baba yatu ana ile sulu mai la le tai mo le tai au fo o winga na tau ya kilani le so le fa so langi de lei awa ni so taimi Sfulono marunga na malulu fa mawina mo au kilani ne yaso ono lona mawalalo tai au au dia la langi le fo le tau tela vaenga au kilani sfulima marunga na malulu le so tai au vai go tua la fa so na awa pa utimu le so lulu tau fe lo mai ma fan sfulvan pa so pa utimu le stoffi pa utimu le sfurele astonai male aso sa Pamabonga rau tuna mai lava tau nei vaenga o le tai au fau le tunu ala lampa pa au ni sa vaenga ke lope le tunu ala monia mai tau mo tau ile nei fo yaso fau wa tantu o le tau tomo re samo swalima e batolu amo e na was furu le wat ai nei ia le tu live fitu ole was spring ale ai maru ri ka ko ya se vo yang ala kaula ko ya ka mo singa fanga fa mo ne start with team mana ngi so fu so le Wa ye lava le puko ko Samoa. Seki. Fa ama ile nge yaso. Aya fa pela le lava. Ya singa tos lava fo il male avoka ya wa makwa pa lengi ala le mafonga. Nice. Ta wa tele fa le petit. Ta yao al ta maftanga le amatai laso. Ale leia fa ala na te pena lele malu de ta yao. Ai. So longa le fo le aso la tau. Ya malofa tai moni sifta am faina na fa tsi mai mapi ama mal tar program nei tai ao malo la versi fu manuia fa tel tali mai to tuo to no mauta to no ta male to fal fainga wenga mai lunga Facebook mai YouTube ro samo bi ele lo fo le tuo tele talonga sa fanga solo di fa ngor sorry ya le fo mai por tamo sanga round mudi le NRL
Ia lewa mautu mai tātou quarterfinals. Ia ua mai a fo ia ka alonga le rugby championship lako. Sori mkwa ma ngayo ka alonga sori. Maka lolo pereki. Mana ia fo le tamu fainga se tātou o pereki le weekend fo la tau ia. Ia pe ona lau sila fia fo la tunu ale manga ia. Le lau sila fia tawai. Mo whalongolonga fo le vai aso ale tele o manatu whaalia. A wele fainga o fiel talonga le na alo atu nei ai. I le pui ala le a fo le o le manu malo ai tutono la tau lava fo i a malai pe onga ia le ala mako i manga ia lava fo. Ele i kalia i vai tawai. Asawa. Kusa ole le ia al polongo Afrika i il malai le o etena. Kal martelo to sango babai. Ya wasa mai fa pe ole mano sia man ko number 1 la langi le wengi. I mean ra jumping la langi. Ya pe ki lo pe ki lo ko rankings le wengi nei. Pe ala number 1 New Zealand. Tulang o ita long ela babai tu nei. Ya ai man nei so ko amba yo ka long ole man nei la makama. Mashallah, awia lenta alo nei le rugby championship. Australia Argentina sole ole pulu for ka alonga Australia Argentina ling. Ya ko mai lolo peleki ma sole makua. I mean ya wil tanga tama mata. Se wa makua malia la ka maka sole. Ole manga ya le ka alonga. Bol final. Ya makua e la sia fo le stulanga ma lunga tele. Foi ole babbe. Babbe ole tulanga e ale man ya sole. Ya ma fa maru ko Afrika. Le ka dia foi vai lo ko malanga mama. Tata silta longa le to ya Afrika ma New Zealand. Ya. Ya, tal sia mana ya. Mana ya talonga jado man Samoa. Le sa fai Rotorua. O maka ele vai ngala famoa. So le kwa le ya mana ya tol pulo fo il fa ya onga mana ya fo la tuno. Manga ya fa kamala fo ya le afamul mudi. Makwa manga ya sole. Olta to man Samoa ma loa well done boys. Sungal fa ya fo ya le malu to spisi ma tatu ma lole on sai. E uia na malolo. Ya me ka wal malolo fa madia ina fo le mata keri lole mai mola tuno ya la makam kwa i se la poseng. Na pa wal me okupu. Na pa wal me okupu. Po so ge ka ko fa ya inga. Ya. Mama wai mala bongo tonga e la ko ticket mo le World Cup. Ya ka ko la le fa kali la nga isi fo rounds e mo sia no. E pa wal me o fa le ko fa ya inga so fa ya inga ka ko. Ya ko kan fa mai so sia mo le World Cup ya Australia. Talsia isia la tau talonga ia o tutoia. Ya, asa World Cup le manga tamai tai. Sole. Ngei ga ya ole nga ka lo New Zealand la ka long buli le pu. Ya. Ke lo le aule ai la ngin ka lo New Zealand ngei ga ya sole. Ka usanga le kia ku ngei. Ka mo ko fa ku kupa le aule ai la ngin ka ko. Right. Sole. Ala o ki la ku ai rim ko mo ka ki ala malo ngei le Black Ferns ali. Fa se fulu ile ola po ala. Kwa fua mo ko amase ai. O fa pela sole. Fa pela nga malo ai la ya New Zealand ba ka usanga le kia ku ngei pe fa lua ya. Ale la wa mo ai ka ulele ai la. Ele fa ngo fiela au New Zealand le World Cup. Mana il talonga and congratulations ile ta alo ya longo I polotu le mapota I Sylvia Brandt. Oh, nice. Leana fa a lawilo mai ia o ia lena le player of the match ile ta alonga le nei le Vama Island ma lo ta uma fa malo for congratulations Sylvia. Yes ma ia le lei o te lola o mai all around mulio pool games. Te lola le o mautu te lo ta mautu ia quarterfinals. Yes. Ja, le lei foi sole. Wa ma ko quarterfinals la ko NRL la ko. Ja. Ja. Orko awele o penga ku wongo. Foi nga o le nga si kia mai tulanga fa, tulanga ono. Pe ya penga di file quarterfinals ma le Warriors Yeah. O te le lola wa pe host le Warriors el ta longa le quarterfinals mal penga di fia. Yes, home game. Yeah. Yeah. E moni lava wa ke fai akuta vai e fai ai si au uma pe ka uma ke make a foi le malai. A mato e siling ka vai le o ya malo fa kumul malai pe fai me ta longa le Warriors. Yeah, ona fa pe nai lava le ui ala nga malolo sia mako au. Ya lo mai ta wa to le lava to lang ta longa ta ska sia ya malo ni ta long. Sa ola
So ile tilo atu quarterfinals o le Storm ma le Bulldogs e Yeah. ta alo les falili. Yes. So sfulua o ingo les falili ba so le nei. Yeah. So sfulu. O so e lo le ma la sto na ile lima ja ile ono le fia o le si quarterfinals na o le Warriors ma le Panthers. Yeah. Quarterfinals, preliminary quarterfinals, Sharks ma le Roosters ile so to na to sfulu le po. Ia ma le sa le quarterfinals mo le na le Raiders ma le Broncos. Yeah. Ma mo ia au ia la pingi I so le Ia o le tulanga na ia I ka ko ia fo I ka ko ka longa mo le po quarterfinals se ka ma mo ia so le la mo quarterfinals li o le ia le o le tulanga nga la ia tanto Mana ia foi le mai tawatu foi le NPC le foi na wha solo le tawai. Wow, ngā ka pua inga mal ka wha maa losi aku ka ko au kilangi. Malo? Se nga kala maka la fo mo. Age mo le vangali. Yeah. Ko la ko sole ya Tasman ko ya nga close as full fa as full do. O fa pe sole ko manga ya mo ir ka alo sole o kilangi le we fa pe ka sile afa mo le buti. Angala nga malo. Malo? Ai ya. Wakakalo ngo malo ka ko. Oi, pe ka malo e foi que onde se manu ka so. Ia, mana na ia tatou au nei fu weekend nga mai atu. A kongu wala ngonga mai ka ai o yaku se faia mai en ka ko malo. Sole o kilo mo ia ka alo o kilangi nga fa pe a ele aila. Ana ia. Ele aila le ala wa kan ko ngi ka alo kam. Ya ma ko le ka alo le malaya Jasmine. A Jasmine no ka malo sole au so. Ia. Kamba o bolol peleki mai si kamba la ka alo mai sole an ko pingi fa le ele ai. Ia. Fangaka. Wa bela mai kam wa bela. Lusu iva lusu tasi ayol talonga na. Counties Manukau e lusu luala to ai suiva. North Kapalena la to taalo. Ya le lei o tatu talonga na pe ona il fai ngor vaso. Ya le lei ma ngai la ka mosanga le ipola langia teni le la fanga so. Ya wale la fa so quarterfinals. Yes. Ko la ko male NRL. Ko pingi ko male rugby championship. So check. Ngaya. Spul valu jale jola fito le fa fa po kala me manual tai au. Ko le samas folima e ba tolo mo ama fa fa ngam penino tia fa. So mal fa po ama jale va so po kala me ngal tani. Think a minute on tatu tal no le samo. E fu yaso. I say fire to Lautana. Tavaisi onu wasililo na manaya. Otia fa ole malai fona. Oi tu e fa Samoa. Olo pese ai tamai tio da penina. Esi onu esi le hane. Se fuori una mina e una pone Io qui a fare in amore Uala in fa bene E mulino a fare le amore
Talafalava, I'm Annie Pulitiwatua, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Years ago, a famous writer named Norman Cousins was told he had only 6 months to live, and that his chance of surviving was just 1 in 500. He felt that his past lifestyle of worry, fear, and anger had partly caused his disease. So he wondered, if sickness can be caused by negative bad emotions, can good health be caused by positive feelings? He decided to do an experiment. He knew that laughter is one of the most powerful, positive emotions. So he started watching all kinds of funny movies and TV programs. He read funny stories and asked his friends to tell him all the jokes and funny stories they knew. Norman Cousins was in so much pain at night that he couldn't sleep. But after laughing for just 5 minutes, he was able to sleep for hours. You know that Norman fully recovered from his illness and lived another 20 years, happy and healthy. You see, some diseases are contagious, but none is as contagious as the cure of laughter. Many other studies have shown that laughter greatly helps people sick with cancer. Apparently, laughter activates natural chemicals in our bodies that improve our physical condition as well as our mental and emotional happiness. Laughter relieves the stress and strain of your life. It loosens your tight nerves and restores your strength to go on and handle your daily duties and responsibilities. And it sure makes life a lot more fun. So if we want to live long and well, we'd better learn to laugh a little, because he who laughs lasts. As the Latin proverb says, if you're wise, you'll laugh. Our Maker shows us through the Bible how to live a healthy, happy life. In fact, the Bible instructs us to laugh, because laughter is medicine. You see, when we don't laugh regularly, we keep bottled up inside all of our anger, bitterness, frustration, worry, and fear, and it fills our body with poison that continues to build up and make us sick. So take your medicine and laugh a little. Better yet, laugh a lot. And the one who can give you true joy inside to keep laughing every day is your Maker. So why not ask Jesus to take charge of your life? Then you too can laugh your way to health and happiness. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at the same time when we stop and think a minute. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o aola pi Mariner. Mau pela uli tio. Ile Radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. Summa follow Jelly to Life Fitu, Manale for Fantas Made Fangale, Aloli, yeah, the Suyo Tanto Radio Samoa, Pia, Tatu Tano for Lamtang and Nivas. Fatalofati langang fia ile nei fo itai au fo, ma lo le soi fo manuela wa fionga lalo li. Sa fo manuela le fionga fo, ia, mese le sunga ya tabai, ma lo le usu, ma lo le tawata ile nei sa fo. Good morning, sir. Malo la balsi fo manuia fa te fo ile tau mai ta tungal wenga na matanga nei vayaso ngal mal mana ta tu amata nei tai hao o le ua mai a fo ile pisi san yai fa nga filifilinga le tino te lo le o mautu le ngata fa tonga mo bua ia mal fa tonga lon lua ia le o mto manino le mata vai tu langa fo ile ta tu fa nga malo tu le mai ia ma te tai fo io tu malo te tasi tu si au ile tino ina fa nga palo tam nei ta sa Moni tabai, moni lava. Ole silfi fo email fa fonga le tunu o paulo le palota na tato te pena iai. Fainga tana I lo po ai parti la manu malo. Ono to foi mal lo si uma parti sa to va. Ai mai se ia le le uma sui to va. Va fa fai le na to sinio. Sa fa fainga ta ia ona I lo. O ai atu le mai o le asa tele ai na li lifa ngona ko le tunu. E ono tu lai mai se malo so fatasi. E tu la ho e ti lo le to tele o sui to watu to tasi fasu fa. Fasu fa. Io sui o le si banga fa fai. Ya. O le ho ina wata auto mai na ua fai feeling ala tulu. Leila. O le feeling alo le to tele le tulu ule na feeling fa tu ile tu sa mo utat. Ele o te po hoi mala e
Ia lo toi fale o le vanga fa. Fai me mena tupu ai. Tanu mai na amatanga o nei tau sang. Ia, wa sa ia lango na fore o te fo ia tala ma manatu fa dia. Ile tu langa fo ile lo toi fale o le vanga fa o fai. Ia, o le lanta tu o lo fai do le finga palot. Ma se toi ave ile tulu. Po fela ia yo la tu langona, fela ile lango lango. Le la wa manino mai nei na wa mai le fa ngol palot te ai la. O le di fale lango lango o fa tu ile tu sa mo utas. E toi fa au lana pule nga malo mo le si lima tausa. E o tulanga na le uta o toi finga palot. O no fo yo buta to lo ne ye. Tos futas wa ele sui foi por tudo ta se ale na multidão na lule. Fala o lo ale. Mas fa tu ile tu sa mo ta si le ala foi ta o tonu. E o lana tau va, e o lana tau va fa tu totas. Arta si de o sui to va tu totas. O le asa tātou mori mawina I whaalawi roa na hui vai wha upa. O le asa no to iai, pura fora awa. E umalawa sa tātou wawa e tuai pēa whei tu malo. E le ala mauti noa o sui, o le tasile anu fua tuto tas. Le ua tono o le vai wha upai o le whatutu le tua sa bobu tasi wai. Sfuru lima sui manu malo mai le fu a whatutu le tua sa mo tasi misa vai. Sfuru lima upo. Wow. Ma wadol tol sfuru. Ma wadol tol sfuru ia mare suitu to tasi dia. Tol sfuru tasi. Ada to ba wai foi dai le tam whainga le vanga puipuia ia tau tangata. I te wanga ia mai se vai tu malo fa palo te lus sfuru na le tolu asu i len manu malo mai. Na to. Ia wai to duala suitu to tasi bea fa pea. Ta te wala I suiden tau watu tu. Tasi na dualen manu malo mai se vai. Ia, tolu ia le tolu no fo le vanga fa upai puia ia tau tangata. Ia mas fuli mal fa tu le tu sa mo das. So la tau lo ye si sui le tam bo fa tu das wa pe ko fa ele man malo mai. O la tu lango ye si pe fa pe tasi le o ile ele vanga fa fast. Ia. Wa foi lá e to tasi le suito wa tu to tasi le manu malo mai no fo o vai singa no lua ia mare suito to tasi le manu malo atu nei I poru mai le tu malo si umo o suina to lua le na o mai le lisi fo nei el map tanga nga lua fa tasi suito wa tu to tasi o la ia la sua foi ton o la ia sua fo suia to lua I tonu mafutanga ngā lua whatasi nā sui tau watu totasi. E leo mai lola te minei wai o le usu le fono e whatau tō mai sui fo I nā whiwhiria. E leo lola te minei pe tutu mau e pēa I le maule na tau ave e tu totasi. Ia ma le fuafua ko ele sa ia e ono whausia whatasi e maro ma se pāti e le numela. Ia ai tu totasi lama. Ia le rawa wai atu ne e ti numela le na manu maro mai rau tō bātu totasi. Ia ele rola pe tu mau I pea oni tu totas. Ia pe ole a fa penana na ngolango le pati fa pai wa te le tu totas le ngolango le pati la wo ele no po no numero sia. O sia ele malo fo. Malo 50. Le se tu sa tātou tala no fo ia I le vai aso na mawai atu nei. O le tūlanga fo I lea I le ino fo ai ono ta mai ta I tūno palmene. O le ase tūlanga o taatia mai ai fo I le na vaenga la o fionga. Ia, e maari e lava fui te urmanga o le tātou whainga palota wa o le ua manino neina o le di masi I te wāta mai ta I lea ua pale mai I tofi fo I tu malo. Ia, o whaamasino fo I lea no whaina ua mai ale palota te le lua o lua tasi. Ma fo I whina unga fo I pāti whai e lua sai e nā teimi. Le vāanga puipuia ia te o tangata mai whātua tua I le tua sa mo o tasi. E na o le whaamasino ono o le asa I le mau e lima no fo o ta mai ta I le au whainga lima sutasi o. Ono for parlemene. Ia e te uo atu I le tauru unga le pano ta telenda. Lua su lima no for vanga puipuia ia tau tangata. Lua sifuru lima ia le whaatu tu I le tua sa mo o tasi. Ia mana sui tau watu to tasi e to tasi na manu maro mai. Le lana whai e whiutana inga. Ia e tau nuu ina lango le sui tau watu to tasi le nā pano ta tele. Le whaatu tu I le tua sa mo o tasi ma mawai. Roa nu mela silia e rua purono. Peitai. E le iusu le fono au ato e o mai whaasi silanga o lawa iei marisi te maita e whapopu e iau noi te maita. Lea sa maa fuere whina unga mo le whaamasinonga. Lea lana o mai le whaamasinonga. Le whai unga.
e ono ai pe mai ale foi nga pano ta tele ai mo mai le numela e ono ia na ai a foi le ai ia na fa tali de pe ni tangi ho ia fa to sina ave o de fam sinonga ia ona mo le ni fa unha pe foi ni pano ta lai e fa to a sa ili dal no fo na pe dal tu langa le tu lai me tau sa ili no fo ta fa to a sa ili dal ta sina no fo fa po to mai tai a to pe a mai ani fam sinonga oni mita o to fa to sina mo fa ni pano ta lai wale o to activating ala school pasel na le ia ingol no ko po ta mai tai ina ua mai an fa nga pa to tele au fa tali uma se pe se lo pe ni pa no ta lai te fa ia no to afa tu langa i lo le so te bila nei ele mo tino a fa pa ni pa no ta lai te mai fa mi sino nga na pe afa pe in fa mi sino ai manu malo mo se sui to ba ta mai ta ia o to no na ile to fa nga ina le ia ingol school pasel Manua le sa no tu langa fam sinonga o le sa mai ngo fa lo mai fam sinonga ta ia la ia te pena ino ni tangi fo le fa to sino sol tu la fo no fa mo le am gamema ta wale fa ala wi le wa o mai el fam sinonga fo i ta pena nga ia moni tu fo i fia o fam sinonga ni morianga o fa to sina le wa o mai manino la vale ta ia la e te tau te pena uma tua tangi ma tuai ma ele ngata o mori mau fa to ia o mori mau hore tu sia to mori efitebe ia batu uma ia batu foila ala wa uma na avele tangi de lo ngoi te ngata la tu ia ina ia fai me foila na ta pena ngoni mau e batu ia pe a fai foila ia ma se tangi tali o ngeri por counter petition la ngai te ngata le tangi te ngata le ia na batu uma le te mi wa sfuru aso le fai tau e tau na fa uma tu e fa masinon mata mai le aso lena no wingo le swari lena o mai le fa si sidanga o le fa unga lo ia lunga mata fa tau mai le vas foelen te nei le sfuru aso o la fa tau la ia pe o i da so for vas fo bo ta to ro le pe ni tang ya o va o mai le o mai fam sinonga ina ia ta pena ia ilo ia mai o le atu ina atu ni tau ia wana i te umina na toso ai awai abatu ro mita upu nei e ta tia umanga renga famisinonga ave fa mo mo mita upu nei ina ia peifo tatu fainga pano te ru oro tas ta tia umai famisinonga isi mo mita upu ai fai mo mo mita upu famisinonga ore si tu ta wera wa mo te ia la wa longo mai ni se tu ina tu mita upu alu suanga le ba tele ai to yese se filinga fo nei to fa ui tu se mita upu na tu ina tu famisinonga e te tau ona matua manino ai luma o whamisinonga malao mafuanga to ebe i tuana ta upu o le si rawa ngalau o mai whamanatu ia wana ia tangi atu ni mafuanga to ebe i tuana mi ta upu ni whainga ho inei ni whainga whaala tua i tua ia bea tūranga ho le o le awa koutu wafe e mai rorkangi kua matua i tata la sida le whamisinonga le tūranga na wae ta umeina o la sa fatino ni a wala sori tu la fono fa ala tu ave te wala na va tu se mafu anga tu ave tu le se mata ia matu fa maria ina tu la fono Malo fa te tele mole fa ni no na vanga ya wa fa fo mole tino la mtanga ni va so ta tu ia ola batu la bano ngal mana fa mole fa ilo le tino o ta pedanga ya wa fa ta tu tala mai sa mole mtanga ni va so pa tala ba o le o tau il fam sinonga fa tu malo le tu se tal sanga ia to e feita wai palo tau le tau unga le filinga ale tu malo palo lua o fa mauni le fionga le o le malo suyu su kono filinga di masutasi mo le pa inga se furu valu le pale bene o le o si le sila le komisina o fa inga palo te ni suinga e fo iai nisi o fa fita u li sa tupu mari di mai o fa nga solo ta pelanga fo i le palo te tele le tu o le ua mori mai ia fe au fa malo ma fe au fa manuia foi pa le mio New Zealand ma Australia i le pa le mia fili o Samoa ia malana vanga fa foi o fa tu ile tu Samoa das ma lo fa te tele le tino ma le fa fo mai la fa lo tele taru tala mana pa tala valu e le tayo nei ala se tala ala mai tau le mtanga ni vai aso tatu ye ia o le fa mar sia fa tuanga mo o nga sami umo le tino e nai se bi mal lo sia ngi mai le fa mar sia fo fa tuanga o nga sami o ngalu ma lunga ai o winga yo le tau mo le so o se bi de fe lo le mal lo sia le mata polu
o lo whapena o na uwhi tia I pēr Samoa, mai au mai au ma timu ea whieiru tātou o tunu inisi o teimi. O wainga di tau ia poru masawa I le so ea o inisi o teimi, ia whapea timu e te uruwa wasaro ai whapea nai wila, ma whai te tiri e ono iai. Ia o tarare o le tau mo le sa mfuala nei le sa walu o September. Feongal man mana fa malo fa te tele tau tau mal tātou ngar wenga la matanga ni vaso tātou iai, maru ia whaipa mata nei vai aso. Ia, maru ia fo ngā runga amatar vai aso I tau sala whape fo ila sunga ta vai. Tai. A mese le tātou matulu I so se tuli manu nei ke lope tātou mafuta pea. Le leise fo ia, o le feongal man mana tu mana bau tanga vai tipi o tanga vai sui o tātou radio Samoa pia. Follow tele no nei vai ngara ia wa fo ile fa fo mele no na wa tu daru tala follow tele lan tu tua matal nei vai so pe tala follow ile tai on nei. Radio Samoa sfoli mai tolo a mo tara fo ngas fa no nei tai. Nanga swana wala so fora nei la so balo se te mo mtala telefoni mo e tolu fitu tasi lima I tolu am fana fa ngaina le email lo mo fana bana lunga tanto email on air at radiosamoa.co.nz mo fana bana lunga tanto Facebook mari YouTube Radio Samoa pule e po fa va na wala na o mala fam nanga swana nei foi tai how is fam nanga lo pito o lo ye nei tatu fam nanga I lunga le api falling fa mam nanga mo mo la mai asi afu tanga lo a ta alonga fai Whamanianga o la sa whanau o sia o whanau, whaafitai le tua ilo na angale lei, malana puipuinga le whanau, le aso nafi na atua iei le se fulutasi sausanga o Jaden, Monson, ta alonga. O le aso fo ile nei wa atua iei le se fulutasi sausanga o sia o pele o vai moana, whaafitai le lii o lau pule lea o na olowanga le leile o la malemalo si ua fua I le whanau. Manu ia lua o langa tuptupuae, manu ia telefo ile whenga iai ma onga usita I ma whaalongo, ma tau le tua o le amatanga le nā o mea uma o le o langa o whaamanianga nā, ma ia papa, mama, ma mam, ma mātou uma whaapea si o dad, o lo tapua I mai I le langi mo o lua le whanau pele. Leisi fo I o tātou whaamanuianga. Okay, let me... Whaamanuianga mai o ke sene vaa. Whaamanuianga o la sa whanau o Sarona vaa tuaniu. Wa atolo na lua sfulima tausanga I le so. Whaopopo nisi tausanga se tele I la wolanga. Alolo whaatu ma ua ma le whanau. Atoro tātou whaamanianga nā lewa I lunga o le api fōlinga. Pero pau nau tāra whaamanianga nei tai whaale pisi ke lele. Asa waru se te maa. Ia. Lelei, le tino whaamanato tō waso whanau le so. Tātou awerewe inga mal whaafitai I le tua. Au lia nei tau sanga whaapopolo tō sui fua. Ia almako mea lofane mo tō. O le pese. Ia. Mai le Hallelujah Worship Team. Whaamania tō le purenga ma le whenga Radio Samoa. Ma le pokalami malo al tai amoni a tele. Tō wasa whanau. Happy birthday. Nala. Tō lua se fulu le pali.
Eva Malipese, Malol Fafonga Samoa, Malo fo ile va ile musika. Radio Samoa number 1 New Zealand akoa. Sipso. Lunga tatu State Highway swima le ono pe mai se fulu iwa minute le travel time o loo ia le taimi le nei mai ta watu mai nai Westgate tanga ia to Lincoln Road on the northwest o loo ma losi la for le traffic fa solo to ile anga ia to le city bound Lincoln Road lava anga ia to for i te Attitude Road loo mai ta watu both on the eastbound and westbound o le na o loo wa PCE le taimi le nei fa solo atu i nai Rosebank Road city bound o le na o lo wa matuate na poloka mai I le taimi le nei Rosebank anga ia tula nai Patiki Road o lo mai tawatu le anga ia tula Waterview Tunnel ia mai sol tato fetaula inga le nai na le State Highway lua se fulu le fo I wa mai tawatu taimi nei wa fai lava si mamafa le traffic o lo o iai o tato la I Great North Road Central Motorway Junction o lo mai tawatu foi ia o le vaenga le na wa fai lava foi si pisi mai I le nei taimi o le tae au nisho vaenga fo yo lo mai ta watu ia o lea e feo lolo lava tātou feo lolo lunga State Highway 1 lea le Southern Motorway o le feo lolo ngā lava ki lia tātou awala le taimi le nei lo mai ta watu I Hibiscus Coast Highway faisi pisi mai I le taimi le nei o le tae au State Highway 1 Twin Coast Discovery Highway o leo lo mai ta watu fo I pea male iwa mi nute o lo o iai ia le delay o whainga malanga le nei taimi tu maule pisi o nai Onira Road I le nei fo I taimi o le tae au nisi na o swinga o lo o iai au isi o vaenga ia o le na lava e flow le lei tātou traffic I le taimi le nei feo lolo lātou flow le lei le ai se whaala vela tau tāwale tau si sial saunga le mua tāwale manuia le nei tae au na o tu e sulu 5 minuto în tā lea o le tu lai valu O te mana o ia whaafai fiefe malanga inga, o le ala lea o lo palota. O te mana o e saunga le mu lo ua inga I lo mātou pitunu, o le ala lea o lo palota. O te mana o I se si o manga le lei, o le ala lea o lo palota. Mātou te mana nao ia iaise leo o le mātou pitunu, o le ala lea o le mātou palota. O te mana o whaonga te taua o rates I mea talawhia ngai, o le ala lea o lo palota. E te manao I ni mea sini ona lelei mo Aukilani. Ia mautino e te palota le palota mo pitonu o Aukilani. Mo nisi whamtalanga tanga iane I le voteauckland.co.nz. Talofa lava, you are tuned into Radio Samoa coverage of 2025 Samoa General Election. Proudly brought to you by Enterprise Motor Group Manukau. Right now, our Enterprise Prize Smash Sale means up to 3,000 cashback or discount on your next vehicle. Save big, drive happy, and find your perfect car today. Visit us at 567 Grey South Road, Manukau, or call 0800 616 418. Enterprise Motor Group Manukau, driving great deals for our community. Talofa Samoa. I mawhai na fisosoani atu Dr. Chen pe a whai te a fiele mai suka. Tōta mawalunga le maua se whanau. Ma isela, whatu ngao, ti ngā le ua po tuli. Whaalusi le tino puta, kānesa, ma le tino mangeso. Maua fo'i le kulini fulunifo mo nifo ti ngā. Ma toi whaafilesi ai lau mānawa. Tele nisi o loa e fisosoani lo soifua maloloina. A whioane loa e wa ai Dr. Chen. I le tuatusi lua ono Great South Road, Orahuhu. Telefoni lua fitu ono tolu tolu fitu fitu extension numero lua. O le manu lula wa i tātou I New Zealand, o le maua lavo le lua se lau tala I le sei a le Digicel, e vave aina mawhanawhana I o e Samoa. E se fulu whailunga ta I lua se lau tala e anga waa I tātou I New Zealand ma Australia, pe halafo se top up luas fulu lima tala pe siliatu, e whaunga ai le ClickX. E te anga waa fo I le sei pe a whaunga le ClickX e lafo ai lau seleni I le MyCash a le Digicel I Samoa. O le awha yele sei as freile te tasi, ma o le ni whaapitoa e amante le aso whao o kuso, ai mai e le aso luas male ono se tema e ia inga o le nei whaapitoa seki a Digicel. So e se fulma lua miro jolo jolo talo le tula e valu o le whaafonga le tula wele Samoa se whalima I batolo a mola matanga ni vai aso ta tu ia I wha moe manu ila sa ta ma mo o mola tino ule sona nafi mo to me alo fa se tele e leo me alo fa faila sa ta ma
o le mantua leo te mao la tu te fai tono ainga. O le mese ngā kau wha momo. Ia tonu fo i tele ni ai te mana whai e ka le sia e wha manatu la sa ta mā. Ai ngā mongo ula lole. Ki lela le ngase o tamale. Misumali. Wasa o le kala le sfei au mako wo po malanga i Samoa le skosa. La mako la unga yo le Assembly of God fallo ni. Wo mangi la fer ko nga ele kanesia. Alla le mole me ai so. Ma ke ngofa la mal fe au. Ako le fe. Alla le mol povi massima la ko mai lu male. Ai ala ke oi au o. Mal fe au. Wa e si la ko e. E ko angal mako o ko fanga po massima. E ba vengo ki fe au. Io e ale na mangai fa bo ben keden ka ma fa la chanta man na ya a fa na ma fa na fi tau fa ma la ki ngai fa mo mo ma sona ne o te loa ngal man na e amataia ta to fa balonta logo la elections le fa solo ole fo lo o fa ma auto ba mai sui lungo al jar bokalame ya fa ile fo la to le mai fia vela to masui local boards ya o se vai ngale le tele na mo tong fenga foi a tupu tamali o ala foi mfana ole tunu ta wina e manuel la tong fenga awone ngalo o va sona ne tong tong o pe palo tai la pusa meli ya ma fai rola palo ta ma la la ifo ya telefone nai sui Samoa na tambo mai local boards es ya ma te pontaru tal no tu le tele tu langale ole o il awalo ta tu leo e va tu lungo le council fatti noi ni vai ngai le tele montato so spito no lo la pa o le tu so mana ya la pe a te no tu lo pe pa lo te le me aso fai lo pa lo tam to e fa fo ya mantua e sei al fenga pa lo te local elections e se mai le general election le general election la to san fo ya local elections lo fanga solo le vai aso se allo fane fai le panota ma o te lo le bangale sa silion fa le tonu le si local elections wa ma vai ole like titi ole le tele tanga sa bon palota a me sapi ko o ko se ke lo pe se Ata ua le nei vai tau ia mai se lava foi o le ua leva lava foi o na tata longo atu foi ia le tatou ngaluenga nei ina ia whaata ua le vaenga le na ia wai moni lava foi e pei au a kulpe papaloka pe e pongi sa a kua foi lele kankanga ia i si vaenga ia ai e tā ua ona a fua foi ai le pasene o tangata o lo au mau i tutonu o vaenga nei o taipei lava lao areas nei o Tara and Papatoetoe vaenga ia lenga makuama walalo lava foi le palota i le whainga palota nsei ma vai. O le lai wha amalosia awau ke le whai aku. O le makua iko akele o tātou tele mana onga e mo o mia ele fsosoani mai ana ia tātou councils and local boards. Ai le mawhai una sila fia foi e i lātou ia pe a whaapea e le whaaleo ai ala lalka ko palota. So o le whamanatuna nā mō tātou o lau titilo atu e iei niso sui e la whatasimali tārapokalame e le neiva yaso ai o le whamanatu al tārapokalame lo whane e tūlango i tāru palota wal vaswara nei tautau nuan pe palota lo whale a whapena e sifi e se malau tu atu sina i ai sai ai o lo winga la ai le i longoina i a le council fo le suina lo tu atu si la winga lai le molo pe palota la ya o tu atu tuai wa te lo tasia bana sa fa ma ma tu langa fo le e va vena longo i le council tu lango i le suina lo tu atu si e na ia la fo tu la pe palota la fo nga ile tu atu fo ai fa pe singa lo ngan fa ia e la tu la pe palota lu le tu atu tuai ia ngale fa lo palota fa la fa ta mala te lo ka ko ngai e le suina tu atu si pa fa pe na si fi fa pe na te la la lo tu atu si sa e la lai e la se me pole ai ya mo tamali ma alo fo tama fa na le tino sile au tava mo local boards members i so se bang o kilani ya all the best fa pena fo isi bang on ipsi so na bang na pe inga fa la fo kapisele le fa ngor bayaso le ngata o nga oi ya ngi se fo bang sa pisikele le la va ku ya ese mai fa la fo ka kala ngoi ngel ka au e fa le inga yanga ya le ngata fa le inga pensa no lo sunga ai fa le dairy o si dairy le i Simon Street wa fa alua nga o so fai
ai ko akasi le tangata na ia faia fo ia le nei tulanga pe ama le lua vai aso talu ai ai o le fo sa tau mafaila tultuli o le alala na o le toe au mai le taimi le nei ona lo faiti o lava ai mai sei la tau o nai fai bisingisi la iki o lo faiti o le fainga malo pe o le a po a fea ea o le atula i mai ai le fainga malo e makua i faia se ai a inga mo tangata nei e o wai pe a vili atu isi taimi i leo ia ena ona o mai lava fo i o mtanga luenga leo ia po malo fai su enga ia onga koe ole awa ole tangata lea na failo na su enga mo moanga ave le custody leo onga koe kuule alu ia okay awala nge koe faia le ai se awa nge koe faia nga koe alfo koe repeats ia o tulanga la o lo fa no la le au fai pisingisi la iki o te tau le fainga malo ona ia se ai a inga ia makua i fa ama mafalava mo ila tau ia faia so tula awa le la fa penga ile si vai nga lai ka fa kai kai o ila la okay pe ia la manga ia ka ko fa kai kai fim ka ko ia ia e pe fa no te lele afianga ona pisingisi la iti ole I mean ole o tama fainga la tau nei fo le ela wa tilo angal mana fo le ole ha fai no fai bisinisi ile tulanga ele a fai na la le alunga o ngoi po la mele mana oi nga ru le le se ba fo le fa o lima le fa tolo a fa pe a nga oi o lo ko fa o lima fa tolo a ba nga ki fai la se ma fa telo fa tolo le tulanga ai a fo ma tu to mi ti te le fai ne tulanga ele mana ia fo ile le ti to mo le ba vai fo fa fo mai le wa ole ngai o inga le na fai ele ngata ina o so fai matau i fa ko lo ai kulang fanga le wa fa le anga to tonu si fa lo o fata o lo yai o lo ye pe wa ngai mai ilalo ya afa penge ila alu ele ngata la ina alu wa lusi le kupe lusi le kami wa tapuni ila le dairy ai se fa so enga ole ke leo le tau le wa ma o ma wonei o lo wa le e o lo ele fai ntoi fata wina ile atunu ole ngau kele la ngai fai bisingis mana yer malo pe ase fai pusu fanga wa telefoni singa yo ngar fai malo se tau fo yel tulanga le ai fo ngam baile fa fai titi ai le tu po ye ba lo ingo fa lo fo le lo winga le o work la le fo fanga ma lo ta fo jo si sila po la le si ba nga tau na fa fa ya pam tai fa le au na fo le ni au na tu pu ye ba ngai fa to lo ma ka ke lo fa nai ni ya la to hu sul ka ya po ka kala fa lo mo na ya ngo la ma na bi fa to ngol pa va fo le po ta ya a fa o ri mai la to ne ya wa nga lo so fe fa ka lo ma le ko fi fa lo ya nga le lo pa la tu ai ni an le ai ngal lu ma ya ya ma nga ya wa ko nga o to tu pulang tala bo ai se yo so nga ru o la kelo nga lu nga ata vai wa ma ne pe o so nga ru nga ma wa tu pe ora nga ya wa le se lu mga e bo ngi bo nga le se lu mga e mo wa ya lo so nga ru ya mo le lu ma le tau sil ta ma tina ya ma fai me na ma na o ya ku pe nga lai mo lo ma no si ma le ma nga ru nga ru ka lo fai ya le awar ngoi ta ofi lo o ko fa nga me nga oi no good ngoi no good oh sorry ka fe anga fa malo skingo e siria ku le ola fa ka fa malo stino ta ya e o malo fa malo stino so mata ta la mesa mo lam tanga le va so ta to ya so mai los Allora si pizzo oka iya tele luma iya alo luma iya fai mali iya tau au satala mai tau au iya luma iya tele iya alo ilunga iya Altapa yo iya Altapa alo yo iya Luma yo Lunga Iya, Luma
Luma. Iya. Iya. Lazy Pito. Yo. Iya. Sumu. Iya, alu. Alu ya. Iya. Luma. Yo, yo. Luma kau fiega. Let's pico. Yo, yo. Ayah. Yo. Sawi lunga. Hihi. Ayah. Mang ayah, kami voi tahu au. Luma, sabali. Iya. Dua, lalu, si, dua, lalu, luma, tas, dua, lalu, fama, ayah, dua, lalu, luma, dua, lalu, lalu, dua, lalu, selo awoi, hihi, se mai ngale la uma, luma, Bunga, mana ya tulele, mana betolo, mana betolo, ya ngai mai fafo, malo mani etele ne ya soifua. Tasilimoy votu. O mawhaiuna awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai le ofisa malanga o le Ades Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whatalo whaero tātu watunu i le, vai o sa fōu o tātu mafutai, i usi mei alau whaafonga o tala taulongo mai lo tātu watunu. A o laumanu i ai nei tā penanga nisi o sui na tau vai le whainga pālonta ua mai a, e tu ina atu i le whaamasinoga ni whina unga ala ni tangi e mafua i whaatosina. Ma isi ngā i o inga ua sori ai inga o le tūla whono o whainga pālota. O lea ua whailoa i se ripoti le newspaper o le Sunday Samoan. Le whaurua tua i le whaamasinoga whai tū malo. O se tālo sanga se suina tau vai le whainga whidiwhidinga le tū malo pālota o palauli lua. Mo le toe whaita wina lea o pālota lea i tū malo. E pēr na si le fia i le mai o le whaita unga aloa ia. E tasi le palota ua manu malo ai le sui te watu to tasi. Mo le vaenga wha upufai o le wha tua i le tua sa mo upu tasi. Le toa wha i a fiu wha o la tane poni fasi o vasa. E ono se lau tolu sfururua na palota. Pito i le isi sui te watu to tasi mo le lava vaenga wha upufai. Le fionga wha o la tane fiu tuala i ona pa o. Na ia maua palota e ono se lau tolu sfuru tasi. O lo i aitu a inga i le whenumia i o le whaitaunga o pālota na whaia mua po le pre-polling. A to ai manisi tu a inga o le le tau sisia. O ai a inga o le tu la whono whainga pālota le whaatinonga lea o le whaitaunga o pālota lea i tu malo. A whai e talia lea tāla sanga le a whaatino loa i lea whaamasinonga. Le toe whaitauina o pālota a palauri lua. O le sui tau wā ua whiriwhiria ma whaamaunia lo na avea masui usufono. Ma le sui watu ina atu le whinaunga i le whaamsinonga na a wai whaatasi. I whaalawi loa le whaatuatua i le atua sa mo utasi. A o wha ngā solo whaalawi loa o whaato sina o anavatau. A pāti whaupufai. I le avea i o le asonga fua le nei vai aso le aso valu leo se te malu o lua lima. E avea maso e toe whaafoi atua i le polo inga o le whaasara launga o le whainga pālota tele le atunuu. E peo na mai ai le nā fionga i le ao le malo. Le fionga tui me le li whano wa le to asua lau vi le lua. O le asa whareile ua mawai na wha ilo lau te le ai le wha amau nia e le ao le malo. O sui usu whono whidiwhidi e limas fultasi. Mo le baya inga se furu valu o le pāle mene. Ina ua mai ai le aso luas furu iwa o kuso le whainga whidiwhidi ngā wao Samoa. Mo wha ilo ai fo i le official commission whainga pālota i ana wha amau maunga. I le mai ai o le pālota tele. E se furu lima no foa ua manu malo ai le vaenga wha upu whai. O le wha tua i le atua sa mo o tasi mai le moto o savai. E ese mai le sui tau vātu to tasi o palauri lua e lango i lea pāti wha upu whai. O na mawai leo le se furu ono no foa o lea pāti mai pule ono.
Malaysia se fululima no foa ua manu malo ai lea lava vaenga wha upu whai i le whiriwhiringa i le motu o uponu. Leo wha inga atoa lao no foa ua manu malo ai le wha atua i le atua sa mo ua tasi e tolu se fulutasi. I le pāti wha upu whai e pui pui ai a te tau o tangata e se fulutasi o lato no foa. Na manu malo ai leo wha inga e tolu se fulu i tu malo wha palonta i le motu o uponu. Ai tolu no foa na manu malo ai lea vaenga wha upu whai. I le whiriwhiringa i tu malo palonta e lua se furu i lo tātou motu i Savai. O le au whainga o lātou no fua ua maua e se furu mare whā. O le Samoa ua poto e tolu no fua na manu malo ai upolu a ele i manuia mai so lātou sui na tau vai Savai. E tasi le sui tau vātu to tasi na malo i upolu a e to lua i Savai. I fuainu melo tangata palonta na langolongo ina pe sa palonta i sui sa tau vā i le fua al whātua tua i le atua sa mo utasi. Wa whaailoa le official komisio whai ngā pālonta i ana wha maumaunga. E tōru sifuru ono awhi fitu se lau ma le fitu. O tangata sa pālonta i sui tau vā le vāenga i pui pui a i ata tau o tangata. Tōru sifuru tōru awhi ma le whās furu. E fitu awhi fitu se lau whās furu ono na pālonta i sui na tau wheturi le fua le sa mo o poto poto. Sifuru tasi awhi lua se lau lua sifuru iwa. Na palota i sui sa tau vātu to tasi. E awhi ma le fast furulua na palota i sui na tau vā mo le Samoa Labour Party. Fast furulua na palota i sui tau vā le party o le tu mua mapule. Ai to luas furulima na palota i sui tau vā o le vaenga wha upu whai o le Constitutional Democratic Republic Party. E iwas furu awhi fase lau ma le tolu, tangata palota sa anga waa mo le whai ngā whiriwhiringa ua maea. Ai nā o le valu suru i wāwhe, valu se lau tolus fultasi, tangata na palota. O whawhita uri sa mōri mawina le komisina o whainga palota o whaanga solo le whainga whiriwhiringa le atunu ua maia. O sirisila ile fio ngā tole a fua tui e whelolo Alexander John Stanley. Ini suinga e fo i aile toi tutupu mai o ia whawhita uri. Sa avea malape a o alo sa moa i lana palota tele. O le whailo inga tu stala mara komisina o whainga palota na ia whailo ai mafu anga. O le tuai o na maua le whaai unga mua mua. Lea e iei nisi tu malo na fito a maua lea o whainga o palota mai whale palota e whai Savai. I le tai au le stonai. Ina ua mai a le whainga whiriwhiringa i le asfareile o mawae. Ako si sira e ole o le mafu anga le kuai. Le whakongunga ave i o. Kei mia hendo la ko le tarisi. Lafo mai lungo le. Telefon. WhatsApp le ma ko va venga ma ko maua le copy print mai ko runga ale ko mai le hard copy o me ma fo nga fong ma. Venga la ve ila me le ka sango ai ame. Ako mai ka le po nga me senga pa ka fai ko maro ya le sa le ma fo la me la. O le pu e me la me era ila ko le i o. O le wa ko le i o le me ko pus pa ko si o. O le fai lang ka ka. Le baby ya kumaro nga sabat le nga mai lo i fam fa yang kala i ke mi e sa musa pa ko pa kala ya ke me fa le official camp fa fita wi le ta one o le ma we ni ke ri e kina ngalo lo ke wa komisina o le fa i su na i visio o se kan o na ye ia la to wa mi o fu ia ko ni mai o i fu i wa mata wi na lo to boleh tu sai manfaat dong ora ia ingat tu la kuna pasti dola tu. Ya, ya se me foi le wasolier kurafo. Ya molia. Ma foi le fisolo le fai molia nga ku sai mal kurafo. Ya eu se me wasolier kurafo ngolo da ba. Ya fai o se fale con fa pena foi le wa kwai nga lafo me nga ia le resort. Ya, me nga fai ya fa unha me fa pena. So fia le tela te foi palota o tu si o cheki. Se mai ale lele e uma le vai so fo fo ngai ama la pulenga me le ti prifa i me ia i suia ku lai mai o mo vela i or ma ko ngalu ngale i ruma pola me fa o stasio ngalu nga fitana fe ngai me le komisina o fe nga palota blo na ofisa o le fase lau tolu se fulo pusa palota fa apitoa le na sidia ma le luas fu fai tu la o fai tau ono o le tele o le ngalu nga o sila nei le komisina ina ia tasi le fale palota mo palota fa apitoa po special votes i tu malota i tasi e lima su tasi o le atino. O se swinga pe a whaia whaatino le ala i titi eile nu melo pusa palota fa apitoa e whaia i eile ngā ruenga o le whaitau ma whaavasenga i tu malo a o le whaitauina le teimi o le whaitau ngā lua ia.
O le mai o le whainga whiwhiringa le atunu una mōli mawina i leo o tia o le komisina o whainga palo te sona vina ngalo. Ina ua whisiringi e tu sitala e tu sai ma le au te lenga o le ngā luenga na whainga i malo na ofisa. Ai maise o le awhi lua se lau tau se furu o tangata whai palota sa wha whainga luenga. I lalo le wainga le ofisa o le komisi o whainga palota. Ia le foi ai mai tawina. Ia sa kuska i foi ia mau i kula fongo foi in kako kalongo ai foi ma fai kako e moyu. Ia ele ia se me i songa ko ko. Ia me upuara tunu ule ele se kaukai a ko songa ba. Ia kai me fale konga. A fale konga ia vavenga fo. Fale konga ia vavenga. On fai se fo ai la wa mo mau le ngaruenga. Le ngaruenga ia le fatingo lo fisa ngai i le deployment ia makapo inga ngaruenga fai kua marko mai ko kong. Le mai lai kong i ngā ngaka le fisa ngai le fatingo. Ia i fo menga fai merka ngaka o puele aka se skutinia le ngofo me piko la le. Ai ave lunga fo mai wa mako kaka fai ngaruenga le o fo mai do fo le HPP. Le skutinia ka skutinia mai o faliaka. Kai minga hoinga o koinga isu la fa benga ya ka fa mo ya ka diso o ko pa o ku sa I hoile ka dio ki de ai senga me pa te ya me lai ki ring me ki hanga ni me ki lo ka dio ki ai na ro ko vai te lo ka dio pa ki lo me ye fai mai vai ri sanga ka dio ki o lai va ku me si de ida tu no le foi ko ke afio mai ku ke mo di mau ile nga ruenga ro fakingo ia o la wa foi fa kuanga ngai ka ngaka ro fai mai pele wangi foi le ma fa le fai mai ia on ko fai ile o le mai le sa fo ia fa mkalanga fo lo fai nga ro fisangi foi ai o le nganga ia le wo mai ka ko nga ruenga vi ia le fionga de komisina o whainga palota le fionga to le afoa tu ia felolo Alexander John Stanley. Au talia I nei se aso le au sui ai le lua I tau au fianga le paia inga sifuru valu o le palemene o Samoa. E wha tauto ai sui usufono filifilia o I tu malo e lima sfutasi. Wha pe foi ona wha ilo ai le palemia filifilia ma le na kāpeneta. Ai maise o le tofinga fafonga fitalai ma le sui fafonga fitalai. Wa lipoti ai nei le momoli mai o wha manianga ma le wha maloa tai o malo New Zealand ma Australia. I le tai ma le vaenga wha upufai o le wha tuatua I le tua Samoa o tasi. Ono le manu malo ai le whainga palota lo tātu utanu I le whai ungo le nāwai aso ua mawae. Wa umai ei foi ma le wha malo tai o ia malo le palemia o Australia ia Anthony Albanese ma le palemia o New Zealand ia Christopher Luxon I le sunga la ulia le maliatoa le ua tea polata I Val Fosi Schmidt I lona ave ai ma palemia filifilia o le malo Samoa. O mo onga le o ia tai o le angalu lue whaatasi ma le whainga malo fau filifilia mo le sanga whaatuma wina peo so tanga le lei whaavau malo ma Samoa. Tala amatai o le nei vai o sa fau, soifua. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o a o lapi marina, mau pelo li tio. I le Radio Samoa, tasi lima iwa tolu amo. Poti lata bailunga ole awala nei taimi ole tai au fau. Whatalofe au tawale umma, whaisipolo ka tele ole malanga mai sifo. Tato olo malanga mai sifo, State Highway Sifuluono, o lau tewa pai atu amata mai lava le link mora Sifuluvalu. Pasi mai Westgate. Poloka tele nei bangara tai au, so mai ma Royal Road, Lincoln Road, Teata 2, Rose Bank, Ponchevelia, Western Springs, Poloka ia. Se ia pa ia lava ia le taulanga ia kilani o tele uloa lena siake nei waka kotahi po se whala vlave. Le isi update la te maila waka kotahi le fwoi taimo le tahi au. Fau atu langana na paisi poloka tele malanga mai sifo le fwoi taimo le tahi au. Tala nor malanga mai sifo lo o pisi fwoi le hawa I luse fulu. Ma tau fwoi saurus fulu ono alu sa o taulanga au kilani afi male tano. Point Chevelia. Pasi male tano paisi poloka tele ia le ba Mayora Road on-ramp anga Dominion Road on-ramp. Whapena fwoi Dominion Road anga Hillsborough on-ramp. Poloka ia le nevanga le tahi au. Pasi mai ia Hillsborough flow li leia. Tātou poloka lava State Highway Rusfonu. E le pasi mai Olympic Drive on-ramp around Rainbow's End.
lata link o le Luas Fuluanga i le State Highway 1 southbound. Ia mo nei tai au e lunga State Highway 1 citybound le mana ia flow de lay after Apolokalaba i le anga ia o Mount Wellington fa pena fo Ellerslie Penrose around Green Lane flow de lay la PCA flow de lay se pa il taulanga ia kilani fa special malanga mai no shore dai time all tai au tulanga na lo ilunga la wala le bangala tai au tabale ia malo la por foi malo se sila fa mo mo se lo fane dai fa na o to ma foi ia ona kolosi foi le ma mori na tamai la onga avel fa mo boy fa na kolosi na la wala mo la tu sanga le mu onga matal fa na ora ni foi pa yaso le tala mai na le leo tu la ngoi lunga la wala ni foi taimi ole tai au Radio Samoa. O li poti mai lunga o le ala tele, ua awina atu on o le langolango mai ale ofisa malanga ale Ades Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, faselau. O iwa, tolu iwa, lua o, faselau. A whai o fuafua sa umolanga mo Samoa ma le Pasifika. A whio ane loa le la lao le Ardas Travel i le tasi malu lima Great South Road i Manirua. Po o le fito lua o Shaughnessy Street i Papakura. Ma wa pase se pa u. Wala au loa le Ardas Travel i le o lua lua whāwalu o. Po o le o iwa, tolu iwa, lua o, wha o. Le Ardas Travel. O le tala i le tau i aso taitasi uma whai ona awina atu ona o le langolango mai le whale whai nifo o le All Dentures. Whaikala tawani nei le talo le tau tāndra matama i Samoa ma vai atu lua se fulu ma le whawa i le vevela i Samoa wa te aleiwe Samoa. I le nei taimi o le taheao e tu mauwinga o le tau i Samoa e langi le leini so taimi pa utimu i Samoa. E ni so taimi tu mau le tolu se fulu degrees Celsius mo runga le vevela e Samoa le so. Lua suma lima i lona mawalalo. Ia, whātaro whātui fōi ni so paanga le tāra pakalamelo mai mōm whāwhonga mai Samoa ni te ngā tai au mahalola ma i le sui fua maruia. Tāra pawaili tūranga i le tau i le tuatu i oi Australia, whātaro whai paanga umalawa le tāra pakalame so sa paanga Australia mahalola ma le sui fua maruia ni tai au fōu. I le lamoi Canberra futolu, malulu ni vanga le tai au, le whāsona na awa oi pau timu. Ana i le mawhanawhana los fulua, le maurunga le mawhanawhana whamawina mo Canberra i le som. Faisi marulu tele o Perth, Australia, fitolo ere ne vanga o tai au, la fasona na awa pa o timu sifuluono, o runga marulu whamawina, ia mora ne po i aso fua, marulu fo i Hobart, awa fo i faisi sabili, pa o timu sifuluono marunga le malu le whamawina, o i se vanga o Australia, la fasona na mawhanawhana, Melbourne, sifulutolo le marulu ne vanga o tai au, la fasona na awa pa o timu, lo sifulu marunga le mawhanawhana whamawina mo Melbourne, ere ne fo i aso, faisi vela tele le Brisbane o sputtasio le malulu le vanga le tai au pasoro na wa le tau dos for lima malunga na ole vela fa mawina mo Brisbane le so Sydney Australia oka ka vela fo o ko via sput valo le malu le ne vanga le tai au ole pasoro langi le tau makwa vela ala dos sput valo malunga vela fa mawina mo le fo yaso Adelaide Pasolo na awa olang de lele tau luas fulu malunga ma fan fana pasolo na awa olang tau beve la i ole e Darwin tours fu fa malunga bevela fa mawina mo nei fo yaso tulanga na ibanga umala ba Australia ya male tau la matanga nei fa yaso wata to yai se mal tau tau no fanga fa salonga radio Samoa tamaki makauro valu ele malulu nei vanga ta ha ba ya tu ma ya mo ya mal susulo le la sole oh ka fe ma tango fir sulo la nei vanga ta ha we got to to mawe awa lang de lei ia le tau de nei fo yasos fulono marunga na malulu fa mawina mo aukilani nei so fu ta apa au dia la fa solo na langi de lei le tau tele vanga aukilani fa smaru do ta has fulima marunga na malulu fa mawina mo aukilani le so ta au le vanga yo tuato la fa solo na awa pa timu e le so lulu mana e mafana fana la so lulu ful var pa wale orkin pa timu la stoffi pa timu la sforele pa timu la stonai male aso sa Papa atu na tulanga i le tau, ia mole nei foi aso ngafua, le ngata e au kilani fa pena foi Australia, ia male atu no pele Samoa, atu no alala papa au ni sa bainga ke lope,
ia ma le se vaenga o New Zealand manato mo ile tau mo tau ele nei asa fo wa tātou aulia. A whaia mo mia ni o taingi fo whapipi, o le tali o le All Dentures. E whapitola mātou au nanga i so se tu aingani fo whapipi. E au fia le plastic ma le metal dentures, talia wins quotes ma le afterpay, e le aise tutongi o whaatal noanga. Ma la au mai loa le All Dentures i o tahu. O iwa, lua li maiva whaafātastasi. Papatoetoa i le o iwa, lua fitu fitu, lua tolu tolu, po pēmioa i le o iwa, 5 lua fitu, fitu 555. Suma le balo mutane le tula balu tāru tala mai Samoa pe ona whaafonga na tunu atu e whaasalawina mo e pe tale tula se fulu male lua la ure le so mare fitu po ana nei. Para na whaafonga le tunu wa whaalongolongo wa se fia wa loa o mena o lo tupu i Samoa. Ia o tātu wanga tu nei wa mai ala whainga whiriwhiringa le tunu a vel wha malo fo il tātu whainga malo te te inga sunga la ule male toa le watea fo shishmet. Ia mal whainga malo le fast. Tāru pa te tali e le tulanga o iai nisi whamsinonga, ia mo le whainga palota, ia malo iai le whatautoina le tātu whainga malo, ia mase e le vāo Samoa, ia mo le silima tau sanga o lo manai, ia tau ina ia lele tia ia malie, ia maria fo tātu whainga malo, ia wase maria Samoa mo atai au le silima tau sanga o lo manai atu, a whaine msia tāru tala me Samoa na nātu e whasala wina mo e pēr tale tulai se fulu mani lua o le swaponga tāru tala me Samoa le tale balu, e le tai au a tai au. Tau tōma le Samoa se fulima, iwa tolu amo. Luas furu lau tia nele tula balu semalo whafonga. Tātou mau Samoa o le amatanga o le nei foi vai aso. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tāo fitau muli le atunu. E le tāua le pa o le titi a e tāua le wheau. Whapea le tala o upu na maua mai le tala ia panga malia ia po o vele talola. O ia lea na sulu i le titi pu. E le whea ua wai. Ae na awina e ave le wheau i le pēr ma vaitangutu. O upu e whailo ai le tāua o le wheau tu sa lava pe samuti le titi. Whaafitainga lue mai, e ui ina mativa ma pau lo titi, a e tāua le taunuu o le whaamoemoe. E le tāua le pau o le titi, a e tāua le wheau. Manuia lau whaasau. Love
Radio Samoa. O le atu ula o pepa palota i le mātou supermarketi, a o whai la o whātau. O le atu ula o pepa palota i le fale whaatali no foafi, pe au walo te whainga wenga. O le atu ula o palota i le fale tusi, i le taimi e piki ai tusi whaitau a lau whanau. Ua whaingo whiene i le whainga o lau palonta i palota pitonua o Kilani. Ua mawhaile nei tausanga o na tu lau pepa palonta i supermarketi fitfilia, fale o loa, no fuanga lau telen whemalanga inga ma whare tusi tutonu o Kilani. Sa ili ane se pusa palonta latane i le voteauckland.co.nz e amana ia i lau palota. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga. E le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili, ua mai ao na saili. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu ia ua nganuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea i ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. Iafi o aso lua ta itasi le itu la e valu. I lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga, ma lau whaasausaunga Samoa. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afi. Tele la lai au Kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi fa, fitu lua selau. Po le o lua o, fa lima, tasi lima tasi. O le wha atoa uma o tātou tui pui ar kōwiti te tau ona whai. O se au wala i tau sia le lei ai tātou, o tātou tua a mātutua, ma e pele i ai tātou. E pipisi le kōwiti le vau tangata, le ai ono a whai na ai tātou uma i a wala ese. O nisi tangata e sili atu na tinga aina nai lo isi. Mo le puipuia o oe mai se mai onga. E whautua ina le whai o le tui pui ar kōwiti mo tangata uma o 5 tau sanga malunga atu. E le ai se tutongi, mai ma whai o na whai pea uma le ono masina talo o na whai lo tui pui lata mai ar kōwiti. Pena e maua fo e wha mai. Mo le whatonu ina o sau awa noa po le fia maua o nisi whamatalanga. Whawhasota i lau fo mai po le whale talavai. Pete tanga i le bookmyvaccine.nz. Radio Samoa. Taslima e watolu amo. Lonu ue Samoa e wai la le i le vasa. La lei oe inu o le vasa.
teine Samoa ya mala male taina o le sua le palua vama le sula tonga ia manatua au tupula ngatala voine ia so semana o faalia le malu ai tile fa Samoa wana ole nanu fa mole so te filo malu Bueno, ma fa fiang ora tai au no jo lo se forfito minuto lo jo talo le tula e va to pauna minuto lo toi ole proclame malu le tai re sa mo mo ne foi asunga fu wa ba ia so se te mo tara full hong hole wa fe lo se full ma le lima ba lo fa tele tulu ne tai au asunga fu first tasiel proclame mai le matanga wengo le leo te le ona tu lalo ma la ta inga foi fa manatu ma le matanga wengo le leo ya nga mo sa nga le mo tanto uma le fonga le satini to mari fola to no to mo ba se ki a show yo lo to to mal tanga wenga le mo tara proclame ya so fu vast tasi to mo ba ya ma lo se fu mo le tai au fo ya so fu mo le tai au ta vai le lo fu mo le nga le tato ta pa si di langi tai wo mo lo se fu tato to fe lo ile ne tai wa fu to iner tato to no e fu te mam tina ma tu o pa ia le tu mo tato o fa fu ne tai Happy Father's Day to what? Likewise, likewise, my love. Ole audia, la sa ka masirin ka. Wow. Ale no se me alu fa nga ma i fale la so fu ata mai. Ai le tu a mo ni tu fo ila sa ta mai te ma uma la volta tu tu. Nice. Me se ne yo wainga ya family le tu i to so fu ta tu fo i. Venga le tu me se ta tu tu vai. My love of the tele fa mo fa sa mo se sa ta ma fi mo manuia mo la sunga. La satini la ta amata ole ma wo i pote le fo i na va ya so tele yo la to wa fi yo fa inga mene te fa ya mo se tu la o fo la ta inga le tu la fa mo mana tuata vai o le sori tula fono fo ile o le lo fai ele pai e councils fo i o le le ona va ai o tatu tai fa ia me se lava le mamalu le tunu o lo vai e te fa tu pula i o le vai ngale te vai o le os fa i tai fa o tatu tunu ia tangata sava vali te vai o le chile va enga o ngai fo ninga mai e le o malu puipuia le me o lo tu o tatu le no fanga o lo ka i tatu tai fa mana tu e manino lava ia tu la fono lava ia le kanto te vai te tau ona tu uru tai fau tua po se pa no mal fale peita iane ia o le sika ngaka te vai e te i vo le oso mer tai fau kusa pele sa fa fa mar pa o leo ona oso le lunga awala te le a faina e ono a fia e fule le so iner ta vale peita o lo vai a fai si telo tato tai fau o lo o ta a lo fo le vai o lo vele ma vai o lo so fa ia ma malu tato tu fa mole sa mo vai fa le vai mo la to fo sa vai o fo kan ma ave sa la au ka si ka fa tu lo nei te ua ta fio en tanga ngale lo ai bilin tanga ngale lo pe fa ini vai fa pe to te le o mo tino initial report ti mai tanga ngale le tu ma va o meno to mo chia fa o di mai la to ma tu e se me le te le ile ngru ia tato sa mo ya ile tato lava angai fa number tato ngulu tabai o fai asi so por va engale pizza iane lo va ai en tanga ngale le fa tupu la ia o le sortu la fono le por fa fita le fa o li mai fa na wi matua o la vana bala au mai ni so tato matua so sani man tanga ngale fa ngo fi tabai o la vai so sani le tunu as furu valu loko sa ngor kamigiki ai e ino na winga fo ina te fia fo wona matua manino tu la fono lo ia tato fatu nunga fo le pele trespass notice e ave esse mar fali it's ta wona bilin tanga winga leo o le fo tuanga fo i matua famol muli
aua te whaatali se i o ina la matia lo soifua ma lo saunga lemu. Aua tauna whai se fufuanga le taimini nei. O lo fofo ile se i whaake i aitu lo, se ufa a whai ngofia. Kau sui ele amio, o le si vaenga o lo vai e tawai. O lo o tau mafa whaatasi le ama malosi. E le vao mātua ma whanau. Ia, e o fo fuala o whaasaina, o no o ile isi vaenga ia, o le whautuanga la vai ia, tau na tātou tu e fo le le tu o vaenga, o le tātou la vai ia, anga nu utawai. Ele te tau na tātou whai ele tūlanga whaatasi ma le whanau. E mai se lava. E a whai au o ova si swa ava, whaaswa ava, fo ile lo ilato. Le olo ia nisio manuanga tu ngai mātua. O no le whanau. O whautuanga fo ile le whanau lo whaafonga me le tae aron nei. Pe wa fasfulu ia tau sanga lo soifua anga inga yo mako lo soifua tau pena i lo whaalo alo atawai tau na ye la fata fo lele tau fo ina whaalo le nei tātou matu Tata na whanau nei tae au, e iei nei tamai ti pepe fo le matu whamanu a lia i whale mai. A ese fo tala matu i le mafu anga tupu ai, te le lopo ai e pau i le sa o le tulanga, tumana ba. Pele susu ngam tanga lo lo fe te min nei te vai. E le ma fai sa mo na e au mai esta mai titi tu lo fa fonga le tu no uve mai o ke ia le kangi e mai e tu lo fa fonga ka ele le pole. Tu o tu sa o te vai. O lo ia inisio alo ma fa na fai ia si tu nga o manu ango lo ia. Mai e te fiu fo e suila fa matalanga mai pelo. E maua lava su nga li imata mai tai fo mai. Le o fa ia fa ata fa na nei. Mai loa ai o lo sawa ina fana man tu ta vai a fa lo sawa ina fana o se si anga ki kilo ye le ia se ngol tanga tele man mele o fa ai tele li putina o lo na winga fa mo mole pe a fa o mau la po le ala va se vai nga o mau ia sa se le fana fa mo mole o ta tauna aver fana mo mo va ai le fo mai e se tau va nga lua o ta tauna to o e fai se tō whaamtaranga mali po tia ele matanga runga leo o le telo taimita vai whapere whafonga tātu utunu ka kou ke koe mingoia o tuai le ala e batu whafautuanga i le atunu whamon mole o tātu walo ma whanau e te tau o na malu puipuia ma saunga le mu i te tonu o tātu vai Mana ia. Ia, le leo la whalau tele ta la tenga foi nei matua, wa le whafong mali to tele la tau mbori foi tamai tila o ngara nei tae au, ia, o le fautuanga, ma le tawalanga la whamatanga luenga leo, saunga le mua whanau, saunga le mua foi tātou, a vene ta wano mai na tawe il tae au, Pai e mal whanau noa le ei o se whautau tolu tātou tunu ulunga o tātou kolosi. O le taimi lava e tutu o le whanau, mai se lava le whanau, tawai, mai se taimi ne o le tae au whamolu. A whai wa e kuwaile ngā luenga. O lou lava ia lea whaatabala. Ai le a vea lea, ma vaenga ala matia ele soifua o le whana. Au titule lava ma le whana no le vasan se mbea tu nei ni se lato. Ia masalo e waku kou sala pe ale nei tae au. Ai e waku la tutu le whana. Ai waku wa halu lato le tawa le manatua. O le kolosi e pule ai lato o lo sava vali le kolosi. O lo na winga, wha mole mole. Tu ule ava noi lato e kolosi ai. Ia akilia lo ona malanga lo sa matua fa mol molo o e la var fai tionga nisio fa ya onga manisio a onga ile le ona va ai o fa na u mea ai o la lava ia me se fo i o atu fa na o lo i man fa mol mole matua e tauna i sa ngole mo fa na i tato ainga fusipa no foa o moli fa na u lu mo tato potu onga a fa pe fo la tu ola onga ia a fa fo ma mautele tu suri 5 minuto ele tu wala ngo bota ona istanga tamatua e sa uni piki de fana fa mole tavai o le sivae nga lo mai tawina vai tatu ta valo lo pakasisi a fa isa masama le lainga fa mole le fena e pakai a fa yo lo ia se paka se ava no mo drive yo la nga o te polo kaina fa mole o lo tele ni so tatu tu no lo fa sala ina le vai nga le e ala ona fai vai nga e mo le sa nga le mo le fana fa mole tavai Mana ia. Ma lo fa tai mo le fa na tu fo i le tino wala bra sa nga le mo le nga tino nga wala on tono fo yo ainga le tino wala fa fo mai e ia le telefoni le le ma fa na wala wina e fuanga le me o lo tupu i le tami le la social media sunga le sa tini le tai au just your tatu numero masani fa lave fa fo se lo tupu le tami nei o la matia ele sa ngole mo le soifua a me se foi fa la ngai no me tino lo tasi o limor tatu numero le fa na fa i ngolo penga te fa langi ya me fa na vi nim tanga luenga le lo ngolo telefoni e li poti ai ni sio vaenga ave la fa tionga ave la fa tai o ala mani sio vaenga te fieta no nim tanga luenga le
ai le o se whaabla whaafo se. O rua tasi vatasi o valu whaiva, tawai. Ele o arua kama te wila, ele mau mesa chips ta mo whamol vole a. Lea la. Ai ole numera lea tawai. Ua tari tonu wina tātou tunu ula o ngā tātou numera lea tawai. I lau lavanga ngana e whaamana malama i vaenga o le tūlafono. A whaia o te ilo tawai, o oio la e sei tia i singa yoinga o e whaia. E tau sa o toi atu e tawai. Ai maua le sosani mo e sa mo e so lava si taimi whaamaru watu. Pe a whai ua whai si tuwai o na wala watu. Whai asi tele o tātou wala au tawai. E umai whalaso pe rua se furu le tolu skuro tātou tangata wala mai pe a o na pisi tātou reina. Ulo nau inga, lava papale le tunu. E toi wha fo i atu lava le wala au. Paua le o tātou sanga. Tu usau fe au le sau voicemail. Ono toi fa fo ia tu le wala. Ia nei tai au. Ni le toi o fai valo fili mane nei tai am nei vai aso tawai fa pe fo i pa ia o tātou tunu. Mau o tātou tunu se vai aso songa le mu, file mu mar fi no le fo le tua. Pa mangalo fo le atali nei tai au. Ia tātou toi fe lo ina so fu mo le lo fa ma le tu. So fu me mo nia. Ala fa tele fa sa tini tu ona ba. Sia shu mo tara pa la nei tai au. Mo ni fa va ma tele vai aso so. Dai le tawai. Ala va. Ja, le lei so fa ia. Ole fa sa tini tu mo ba. Sia shu mo tara pa la mai ta wenga le nei tai au. Fo to re samos fa me tola mo ni 45 mo ona nei tai au. O li poti mai lunga o le ala tele, ua awina atu on o le langolango mai le ofisa malanga ale A-Dash Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. O iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. O lo to maona e pēni so maingona wala lo poloka le nei vaingona tai au ma sala patato lo malanga mai si sifo e le nei vaingona tai au fo lau fela lo mai le va te ara tuanga Rose Bank. But for Rose Bank na Point Chevalier, na Point Chevalier nga Reston Springs, mo le City Bound State Highway for Luono, to mo poloka na nevanga na tai, to mo poloka the City Bound on State Highway 1 around Mount Wellington and Mount Wellington Ellerslie Penrose. Vainga poloka na nevanga na tai, pasia to lo Ellerslie Penrose nga Green Lane, lo le lei lava. Pai fis poloka around Rosedale, Glenfield, Northcote, mo malanga mai North Shore, City Bound Northern Motorway, pa na vainga poloka na nevanga na tai. Isi vainga na wala. So long on the lane, never on the tile. After about it, some of the Budanga, Juju, and on the Yaso, some of the Muffa Malanga Ingam, Eliam, Tama, the Nevaso, what Tato, A whaio fuafuasa malanga mo Samoa ma le Pasifika. A fio ale roe ne la lao le R-Dash Travel. I le tasi malulima Great South Road I Manirua. Pa o le fito lua o Shaughnessy Street I Papakura. Ma wa pase se pa u. Wala au loa le R-Dash Travel. I le o lua whāwalu o. Pa o le o iwa, tolu iwa, lua o, whā o. Le R-Dash Travel. Ta
So se fulma lo mi do jolo jolo talo le tula eva le do job already Samoa fully me tula mo man bokala me malu le tai au. Kala boy fa fo man le tai mo le tai au tono lo mota tono ta vale tono fa finga wenga mai mo mai lunga Facebook mari YouTube already Samoa malo fa te tele lava te mo le tu so se ba ngalo e mai bon fa fo mai ai. Lo fa te jol pesela pestale sa lio tuanai o oil lo fa mon mai. Awangi mai le sau malu a olela kungoto atu itasilava lo ufa amboe mboe o oe le lalo langi ombo ombo onga e wana oe yo uma fau faunga au lava lo fa amboe moe o oe e mo o mia oe o lo tai au manino e mo o mia oe e a vai vai lo utino o oe o lo umano si anga a o mai o asole anga au lava lo fa amore moe o oe e mana tua pe oe lo uamu le mafutanga e fa avavau o folinga e la lelei tumau o oe moa o a mo oe tasile tino tasile loto e au lava lo fa amore moe o oe e mo o mia oe o lo tai au manino e mo o mia oe e a vai vai lo utino o oe o lo umano si anga a o mai o asole anga au lava lo fa amore moe
To tōpua rere Samoa Smalema i matolu mo tāru talafopia talaiva i le taon nei a mai pa whianga sura peta ku rene tō tana alo pa ptele tunu la mai mama la fa fonga nei fai mai ngā tai au pai pa sakako lunch manga yo ngi aso wa umolole breakfast so ho marka penga i for lunch lato ya ole na ua sausiali ole tangata tumu i le fiasili Tato fasi o tia pei ui fea na miti O le tamai titi faa mawalunga Pai mai e fo atu tato unga Se yo se fao le aso le ne e mawai le unga A o reu pena leu lumatua O e lava na taula mua Aua le fasi o tia ae la foi tonu o le lua O le ata le olo usola e se mai Le anga sala tele sa e ai Toa tuli matatalo o le lua e le ai o se vai Totana Ta olo ta olo fale pua puanga Tau pule pule ngaleana Dia fasi o tia se tama Aina suia ele atua ame mala o le faa o la tanga Tao filo tato ava Se itanga i le au mitiana Ili uloa o iu tamato e sui le polo kalama E o uso e se talofa Awa le ave e se alona ola Ai faa tau atu o ia e fai mapolonga O uso i le fa'aola tanga Olo o ali ali mai pe alava Na tura fa'auso yo se fa'ole taula malama Tau mawhai e so sa ale toto Ai ufi ufi isi o poto Le inga lolo o soifua le atua o ia popo Totana Taulo taulo fale pua puanga Tau pule pule ngaleana Ia fasi o tia se tama Aina suia ele atua ave mala o le faa o la tanga Ai amu ia sa tau le alea Pe a faa pei o Iosefa Nona lo fai le atua e le ilave ai se upena O o ala vanito fotofona E tau mai le ai no honga Fai mai le tusipa ia e ufi ufi mea umai le alofa Totana Ole ata olo taolo fale pua puanga Tau pule pule galeana Ia fasi o tia se tama Aina suia ele atua ave mala o le faa o la tanga Totana Ole ata olo taolo fale pua puanga Tau pule pule galeana Ia fasi o tia se tama
Ai na suia e le atua ave mala o le whaaola tanga. Ai na suia e le atua ave mala o le whaaola tanga. Ai na suia e le atua ave mala o le whaaola tanga. Hey, hey! Oh! Talflava, talani me out here in New Zealand. Well, promising to tell about New Zealand first wa wasa Mario Winston Peters. If I'm all see on a fire to nga tupe fa sao kiwi saiva. Isa onga mai far fainga ruenga ma tanga fainga ruenga ile te nga tupe la am mai le persene, ma sitia ile se for persene. Ola fa ki foi tu per tongi fa la fonga mi milo ai tu per fa alu fa popo. Ola min sta mata u por vai fa fo ye nei. Sa ye tilo ia ye fa tino ila na launga au tu. E fa mai ai le fonu tanga fa al sanga de parti Palmerston North ila sona nafi. Ele ni fa mtalanga wile ili sa ye fa ilo ine winga ine fo fuanga. Wa ia valo ia foi se mano malo tele fa por kikela parti le fainga palo tele tele ile sanga phone. Sa ia fai tio ina fo ia ia inga fa tino mo tanga te malanga mai. Fa lau tele ina le tilo lava i tanga tole tunu. Ma ia fa alu sina mai ngola na launga e fai tio ina i pati e lango i pati ili tu i anga vale. Ma la tu ai tio le malama le i tu ai ngo i tu pao tanga te fa fine. Sa ia fola fo i se mali enga mai ka peneta e fa tu la fono ina ilinga ngana Peritania e a vea mga ngana alo i ani sila. Wa faalia ni komsino tau tuale ma lo Sir Brian Roach. O le ofa muni neo te tongi mo whaia onga tūlanga lua e ma losi. Fair, toi fo i aile ma mafol te mutawar soi whanga. O le ofa sa awina tuaa ili uni a whaia onga por NCDI, ili au auli o le so forai. Ai li whaia whiutana inga piona fua mo le salua. O lo i aile wha moe ngō sui o le uni, e parote le wha ingo le vai aso pe talia, le ofa fo ia e por fa se e palota mo se te e faia o le ofa si tanga i le vale lua te smar fitu i le fa te smar le pasene i le vai taimi o le sidu tu sanga fa le Sir Brian e le se si avanoa mo se isio si tanga tongi sa mo atu ofa le tanga ruenga wa onga i faia onga i si tanga i tolo le taitaso pasene tongi mo le sto tu sanga ai le tau fia ngā ruenga mo le lua mai aso mo fono tanga ia au kusa mo faia onga o a onga tulunga lua, ma ulua onga e awhiai, ma au whainga rua ngā lango. E ia ele whaaro ngono sui o le uni o whaia onga, e le whaatawa ina le latu ngā ruenga, ma le ofo si tanga o le tongi ua momia, ina ia mautino ai e lea ngā i tua ngā ruenga, pe a tilo ia i le taunga tā telo le soi fuanga. I le taua amatanga o le tausanga rei, sa latu whaari ai, o le lai kia tua vai o vasenga, ma le toa tele atu o whaia onga so soni mana o mia, ina ia mautino ai. Lei o a onga tamaiti. Wa avele fani ene enga ila ufai pesa tamaiti Pasifika au kilani le tu ai ngō sunga. Sa lato uso i nai le vi o le fua Afrika Sauti. A o sauni atu e le Springboks ma le All Blacks mo le la talonga le Polstona i le malai tele Eden Park au kilani. O se te mo mole o lato uso i nai le ni kosisi kaleli Afrika i talonga te tele de Kelopen. E bena whaari ai le whaarabara tonga le Saints Up Performing Art Event and Entertainment i se ata videos a latu whasoi nei lunga o walo so te ingalo tele. Sa vi i ai le au tustale Afrika Saute i le au whai pese i le whaari ai sa usuina le au whai pese le video le fua i se whai ngofie toe mamalu mai lava le whaale o ina upu e o i le tumai. E masania o tangata pepese Afrika Saute usuina le video le latu fua i tāronga whai te uri al Springboks. Ai o leo whai pese mafuli tamaiti Pasifika sa la tō usuina uma via fua e lua a Afrika Saute Manisila. Whaalia le Saints Up Performing Arts Events and Entertainment. O leo ava no sa tāpena i le via o le fua Afrika Saute o se miki o tau nuu mole la tō whātono musika nains tupai. Sa la tō whawhitei ai le lakapia New Zealand ma le Kojo i le whātuatu ia i la tō i le tui nātu o le ava noa. O tamaiti o le au whai pese sa whiwhilia mai ia o ngā le Auckland Girls Grammar, Avondale College, De La Salle, Calston Boys, Calston Girls,
Glen Eden Intermediate, Marcellin College, Marist College, Mount Albert Crummer, Southern Cross, St. Mary's, St. Paul's College, Mali St. Peter's College. Watu o ia min stara vai fafoni sila va vasamane Winston Peters ele motolat Solomona. Is if ese inga e ya ele fon fa ton wata ta ele Pacific Islands Forum. Ma ta wai e mo fai su ya wa yo fono ona fai fai unga fai fono tanga ile vasane. Ise to no. Pe ano la tu lo ina fa sai dat Solomona ye ise to no fa pa anga mai fa fo ese mali tulangi ona awai. Ole fon tanga fa te sanga am te le soi honiara ile taimo le fa pola io fetena inga le va su es fono ono le fa sai no on a wayo suyo tu no fa pa anga e tu anto le fono ta el Pacifica sa tu ia ile at Solomona ile fa unga e se tomo tenga o ia e musu e a wai se suyo le tu no o Taiwan e se masa salonga se fa Taiwan na wa sena le fa ia la fa inga pa anga ma le Solomona o saina lo mana na o awinatu e Taiwan ila lo na pulenga e ulava ina le mana na o Taiwan le mana na o tumoti ma fa mata o ina saina a fa ile to ia Taiwan e a pele yo ia Taiwan o la to fa nga ino le pa fa amerikeli e fa tino ile la to manonga sa fa ma sa no e Peters e winga e fa to sina ma ya tu nu fa fo sa ma foi o na to e te wina le pa mi o le Solomon Jeremiah Manili ile fa unga ai le vai aso to na isa to fa lua ina fo e Peters yo na manatu mo atu ma yo longa le por kalama le Pacific Waves e tu o ia le tunu o tali malo ile ali mai o se fe ese inga fono vai ta wai o lo lo le le Solomon o fai te se fulu mas fulu to sanga e vala au lia ina lava ia tunu fai pa anga awa ia telefono ma se te mo mo le dei o le vala au liai sa musu Peters e tusile lima ia tunu patino ai po ta ina te tonu sa fato sina ile at Solomona mama nele ilo na faria ile mana a wai se fe upo inga se la fai ile ngi ta ua i fai unga fono on Pacifica ta longa o se fa upunga tustu sia sa tu sia i se lau papa fa lau loa ole pui le olo pole hold the fortress i fa formalai tele Eden Park o gilani in pole stonai ma fa tino ai le All Blacks i le manu malo le Springboks Africa so te luso fa so fitu i le fa mai ai o le ta alonga mai tele i le fa ilo ina le ali savers sona le fa sili i le ta alonga a to i le se lau ana ta alonga fai te ulia mo le All Blacks o le lus fo sa loto mar kapteni na ngolango sa fa yese ta alo le temi biru sila na tawa ma fa sala ile mo folau ai to oni nai mita mo le lina score e score ia le box a fa wa na fa ye to fa inga muri e se score fa ona sui ai le unga oni ai yain a sa pui ale All Blacks ia le isi fa solongo fa inga Afrika Saute yep severe e pe lavo da masanya iso taro te tele i sana ta alfa au la vea inisi fa pe mai o le mana le tuosa fa sawa ila to o le mano le All Blacks o fa wa waile limas mal taso talong fa taulia le to e malolo i lava ilmalai Eden Park ma fa wa waile fa o ngea le box ma se mano i le malai tunu mai le a favor sa to so fitu o le tausanga a favor sa is for tolu sa mo modify in All Blacks Eden Park i limo le tove vinia froni sa tu mo tu la inga severe le malai tapo i ele na selau ta along faitolia mo le peuli o ne awelua o la tu tau fa tau seu fo i le lo mo Wellington e fa un ngone ne vaso o se amano qualify ele man sa mo le ta mar sangari polo lanyo le ta oto tu le isia na ta along ta wai ona manu malo sa fele le flying Fijians ele man sa mo lus fluiver su lima il malai le Rotorua International Stadium ila ulu le stona ili ta mar sanga o ipo le Pacifica mai lo ai qualify mo le ta mar sanga o ipo le rangi le roa felo for situ o le fai ina le man sa mo le o lua ne an fai ino no winga mo le qualify le ipo le rangi e mana mia le manu malo ila ta longa il fai un le vasane ma le a eko America ele si tuola vasa ta semana ono minute talo ba el ten fa tulanga ino le talonga le vale Wallabies Australia Argentina ma score le Wallabies ma manu malo ile lusu fa o le lato lu mercy tolu ya Joseph Augusto Swali e fa luone closil in the squad Pumas is taso talonga mata ina foi i ungo talonga le tamar sanga i por langi le kapia tamata en lanyo le mansina sa mo fa mai anele lato fa tu sina mo le tamar sanga i le faia ina ilang tarong mulmuli ya Amerika onas fulu ile sep
le ai ilea wa fino wino se ta aro pitu sili atu le ona le leia sa mo o ia ile ta marsanga engelani ta malolongo sili ai Amerika lusu fitu ile le ai ole awore fichana Fiji sa ta tia lo lato le lei mo le lato talo muli le fa te i ona lato fa to ile lo ina Wales lusu fa le fululima engelani wa fa wo pele lato manu malo ya Australia fa so fitu ile fitu le lato pulun o engelani o lo tali malo le se lau on sumal tasi na ai sa manu malo ia na talonga mo lua le lato pulu ma Amerika ma Samoa o le afitau ine ma Scotland le vasu nei le si quarter final Australia lo sao tu lava au valu e pitu lunga e ulava ile faia ina talana ne yaso ia tunta umma fa mao di mana mi tonu muni ele so Radio Samoa, tasilima iwa tonu amo. Ole Casa Beds and Appliances, ole tali o manaonga, I o loe whaatotonga ilo mauta, ini taulelei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutona New Zealand, wha apese tino fōa le potumalo lo, laulau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A fiu ane loa ili whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva, Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua lua lua, lima whāwalu, ovalu selau, lua lua lua, lima whāwalu. Mo tupe whamomoli Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O lo whaua pe le tātu whapitoa nao le lima tāna tutongi pe ai whaunga ina le Pacific Easy app. E whaatino ai au tupe whamomoli mai lau telefoni whewe ai. O lo awano fo le tātu direct transfer, ti posi mai lau tupe le tātu account, ma whamari aina fasidi lunga o telefoni. Ma whaatino la foina o lau tupe, ai inga whapitoa. Mo le tungi no pidio le vai, mo li, te ngā tupe so se whale tupe Samoa, pe to tongi no ngā tupe e le nupi wha Samoa House Corporation, po le Samoa Land, ma so se au tanga Samoa, o lopa whai na whaatino uma i le tātu au nanga o le Easy Pay. Mana tua o whasoponia so se vaenga ni usila yo tātu lala, o lo awanofo yo tātu ofise tolu yo Tara o Tāhuhu mamangele. Me whaunga le Pacific Easy app po le direct transfer, me whasawa i lo teimi, ai sidi o na whasawa i nau tupe ua taunga tāle penisini. Mo nisi o whamtalanga wala au le o varselau o tasi ono, po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Pacific Easy, o la ba anga mo tupe whamomori Samoa. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Mana tua linga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima tolu o fitu. Siri o le honga le poto o le autura le upo le poto na nei tai hao whai tawina mai le mtau pe valu o le tusi o whata oto. E le ua wala au e le poto ma leo tele mai le whautauta. O lo tu o i le tumutumu o mea mawalunga e tawhitawhane o le hala. I le whataula inga hala. Walanga o i le tu o le puipui. I le ala o le ai. I le mea uia tuai I le whaitatoa. O te wala au ia tau tangata, ma o leo tele hatu I le whanawa tangata. O tau e whaingofie. I o tau loa le whautauta ma o tau e vare lea. I a loto matala o tau. I o tau whanongalongo mai, a wau te tau tala I mesili. E tau tala o lau ngutu I mea tonu. A wau tau tala lo ngutu ma le whamahoni. A o le amio leanga,
e ino sia lea i o ula ngutu. O upu umalo ngutu wa tonu ia. E leo ia ise upu wha ole ma le wha pio pio. E sa o umala wa ia i le wala ngona. E tonu foi i e ua maua le poto. I o tau talia la wa o atu. Ai aua le ario. Ma ia talia le poto e sili i le auro e au pito le lei. Awa sidona le poto i penina. Ma mea whaafia ma lava i le tu sama ia. O awa le poto ma te mau ma le whautauta. O te maua fo i le poto i mafo whau. O le matau ia i owa. O le ino lea i le leanga. O le wha maulunga, ma le loto fefete, ma le amio leanga, ma le ngutu wha pio pio. O te ino i ai. Woia te au le mafo whau ma le poto. O au nei lea ta mai. Woia te au le malosi. O au e tupu ai tupu. E pule tonu ai fo i alii. O au e alii ai ali sili mali. O whaamasino umal lalolangi. O te alofa atu i lato o e alofa mai ante au. O e sa ili mai fo i ante au. Lato te maua. O lo ia te au le oloa male mamalu. O le oloa ananga tā male ame o tonu. O la ufua sili o na leilea i le auro. O le auro le leilaba. O mea fo i tupu mai ante au. E sili o na le leia i le ario sili. O te sabali le ala o le ame o tonu. I mga ala o le whaamsinonga. Ina i o matua le oloa i e o alofa mai ate au. E whai mo lato. O te whatu muina fo i mea te wai o lato oa. O Ioba e ona lavau. O le amatanga o lona ala. E mua i ana ngalu e ngana mua. Na wha wina o mai le vavau. Mai le amatanga a o le aise lalolangi. Na wha nau a o le aini meloloto. A o le ai fo ni puna e puna tele mai ai le vai. Sa wha nau a o le wha vaina maunga. E le ai fo ni maunga iti. A o le whaia e ele lau ele ma le vau. Ma le tumu o le efo lalolangi. A wha tumawina e ele langi. Na o iai. Ina o tusi whaatari o li o e iai lunga o le whangatai. A wha mawina e ia o ao ilunga. A wha mawina e ia o puna o le moana. A o tō fia e ele tua o i o le sami. Ia le so po ia e lona sua sami lona matawhanga. A o tusia e ia wha vai o lalolangi. Na o iai mai ia. O a ua tufunga. Na whaifo ia o mona fia i le aso ma le aso. Sa o di oli o na luma i aso ma lava. Sa o di oli mea e mau i tangata i lona lalolangi. O lo fia foi, sa le whanau o tangata lea. O le nei le whanau e, whaalongolongo mai i ate au. Amu i e labu i lato o e tausi o wala. I o tō whaalongolongo i mea e au atu. I o tō popoto hai. Awa fo ili te ena. Amu i le tangata o whaalongolongo mai i ate au. O lo matala i o pui le aso ma le aso. O lo leo i pou o whaitatoa. Awa o leo wa maua au. Wa maua e ia le ola. E maua fo e ia le alofa mai a Iova. A o le angasala mai a te au. Wa whasau noa e ia lona lava ola. A to uma o e ino i a te au. Wa lato marana o. I le oti. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia o au nanga tala whea ngai i ni tau ngofia tele. E fsosoni atu ai a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapo lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai i le luas fulvalu Canning Crescent i Mangere. Yeah.
Wasilia male luas fulu tausanga le tautua le Aro Memorials. E ngau sia lantou maafa amanantou I oloa anangata. Maua maa e fua I lau faasoa. Mawhaifoi ona lei bai, fausia I lau manao, malafoina I Samoa. Tatala mai le ansunga fua I le asfarei le mai le iwa I tai au I le lima I le afiafi. Ma le astona I mai le iwa I tai au I le tasi le awauli. Awhi o ne loa I le lua o Massey Road I Mangele, tolu tasi tolu Great North Road I New Lynn, po le tasi fan tolu Cavendish Drive I Marukau, pe taka yane I le arrowmemorials.co.nz. Le Arrow Memorials, wasilia ma le luasful tausanga o lana tautua. O mana o mie o e po se isi lo a inga se fesoasoani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au po e pei o le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene. Ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fesoasoani iai Ken, I mata upu tau fe malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iane le matou Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, I le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le o lua tasi o no valu fitulua tolu o. Tasi lima iwa tu, amo.
Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Ole palolo mua. Ole tala ua whaingoina e le po pea se nuu. Ole tūlua o pō mao. A ole teimilea ua tō whawha ai le nuu. Ua taalingolingoa le po se ivanga nā ai le vea o loo tangi mā ngai iutai le tua whale. Le ai tali tonu tautai. E whailoa mai ai o le ata a uta le atu i le aso e so ai. Ua langona le leo le manua le tamaloa o tangi. O ia lea. E ngafa male momoli ina mai o se tofa i tapa au le afioanga. Ai mai se pe a whaia iai se mea o loo fia fono ai le nu. E ta ua lea o le sa vali po o le fono usu taua se afioanga. O kae ao o le a fongo kawaki ai le kakoku. E sa se kangaka e le iai le fongo ngei. Ma e o lava fo ia ila kua whainga alue ngā ia awai umar ka ko fongo kangaka e ao. E le whaalau so oina. Ai alanga vai vaenga e se le tamaloa o tangi. Se ia so o umapito nuu e o atu i tūtua o iore nuu. Ua aveale leo te leo le tofa i a tangi. Maala o lo unofo ana ilunga. I lea taimi o le po. Ua ou te ina ua ou iloa atula utama. O lo o nofo ma sao fai le leilava. Ma tuulo na lo filima ilo na ala fautau matau. O nisi taimi, ua liliulo na ulu matatalo na ngutu. E pei o lo o faa solo na mafaufaungai se mea o lo o mafatia ailo na finangalu. Sa au i ite, ma ua i fale fo ile matenga. E pei sea i e yeile so o tanga o le manu lea. Ma le faa noa noa o le toia ina. Oi e sa o lavala o mate. Awa aina iloa mailoa ue lo utama. O lea ua au no foilunga. Vala au mailoa i atia. Peki. Sausi o wakari e ngofo mai o kafakafa. Ua tuu mailo na lima ilo utau au. O na faa au leo lana tautalanga. Va ai oe. E leo se mea maa ia ke aulingi a venga o ke amoinga. Ua e faa longo aku i le mangu le nganga sau. O kai au. E fongo i le kakongu. Ma e mawai fo i le iunga o le kako ainga. E le ilope ke i waku ai le koko. Ma solo ai le kako ainga. Ma le au fue. E kalua i lava le ngei kenge. Le ngei kenge le usi kai ma le alofa. O le alava ua fua mai le nguku oso ma le pa uo se upu. A le ngei wanga kui lo ufaku i le pelu fa akau mai o ngā maka. Ua ngonga atu upu ia asito ina. Ma ua tau faiso loi ona loi manta i ona alo filima. O au, ua ou tangi atu ai. O na ole loto o tia ma le momomo.
A wā o le luma le mea lea ua o mai. Ai ofo fo i le loto i le nei fai lotu. O ia o le tangata sa oa o ina i le mata upu silisili. Ai o le nei ua matua i tuu lava i tua le tofinga pa ia. Talu ai lava le tu ina nau le faa malieina. Ai se iwa aia ne fo i mata o tamaiti o le olo ata ua mai le atua. Ia po le sila sila ne fo i le fale tua na tau tō ai luma o le atua. E ala i le faa i poiponga. Ai ua le ai lava. Ua matua i fuli tua lava le failo tu ia mea sina mai le atua. A o lea ua o masio utua fafine e to atasi sa faa moe moe ia ile fatu a inga. Ma so o se mea e fai alo utama. O leisi tūlanga whainga tātele. O na ua maliusi o mātou tina. A wa e peo leisi lea ala. O le lea atoa o le fia fia o le toia ina. A wa ana soifua maile lo matua. E se manu e to o manga ia i taimi e oso fa ia i le filisi o mātou ainga. Ua a mata le fono. Ma ele isau noa mawheta laito i ino le nuu ini upu le lei. O le isi tū la fale. E se asi ialo na sape a fono le afioanga. Aena matua ava avau leo tele ma leo lewa. Ma lau le faa mawalunga o le mantou ai. Lea ua fua mai i le sola o le afafine o le toe ina ma le faifea. Po o sio utu afafine e to atasi. Ua tasi moe le nu. O le mantou a inga o le a faa te aina ma le nu e o i le faa vavau. Ma ia tale ono i le afia fio le aso lava lea. Ua mantou le ai ma le nu. Mantou te tau nu atu le mantou fale. A tu aloa ia atu loa ma le to o le nu. Ua kofia nge iau. E momoli faa alo mai le kofa i le sao makapa au. O faa ukaukanga ia ma le faa fale upolunga. O a inga ma le kakongu. O loko a inga ua kafi e sea ngei ma ele o le ngu e o le faa vavau. Ele ai se tali. Aina o le tā pena ngu o mea uma. Ma mātou o ese ai lava ma le fale. O le tonu al utama. Mātou te o le ainga o lona tina ia opo. Ele lei. Whapea i tangata ua mātou o atu e tausi le lo matua ua matua. Na whaatou ele toia ina lo utua fafine. Ia whaafaula i ele atua malala ola i lona ulu. Ma ia awane i toe vaai iai o na mata i lea tangata. E le toe ta ua fo i o so na fafine. Ma ia pupuni fo i le mata o le la. Ele i whaingo fie le ulua i teimi na mātou taunu ua i le ainga o le toe ina o le lo matua i a opo. E toa tele tangata o le nuu e le sila fie ina lo utama. Se i vanga nala na tupulanga. O le lo matua fo i o sina le tina o lo utama ua matua. Ma o le whanua fo i le ai. Ua tau wha o fie ai whale o le au ainga toa tele. O le ana maa fo i ona mātou wanga i loa i le ngā uta. I tu atu o le sauauli, ma a mata i loasi o mātou fale o. E tau a mata isi o mātou a inga fau ia opo. O nai ku kama lava matamato, sa tau ai whaasara lau solo, ia ma whaapea fo i o na vave o na tutupu ane ai fatu, ma pei o le emo le mata le tau whai tutongo ane ilunga. Lea na mawaina i mea ai. O au, e feo lolo i le whaae aina o le tai. Sa to e whaai ila le leila uta le ni lea awa ele i whaingo fie e le toe taua matai no si o mātou ainga. E umane le masina talu o mātou sifi. Ua maua nei tupe. Ma sa whaataua i loa apa malau papa. E whai e le whale ui. Whaapea fo i masi o mātou whale apa.
E tu ilunga le fale. Ai tau nu atu le tusi mai tua sivi. Ua tau fia e leisi vaenga o le ainga o le lo matua le fale. Ua le fia fa pea sa te tau na longo i latou. O le a fia o le aso lava lea. Na o atu ai le tamaloa o selu. O le to alua o le tua fafine matua o lo utama. Ma fai loa i le ofesi o utama. Soli. E iso mafofo ori. O ai iso fai ai. Oi, o le ngei mau ke ngofo. A le o ko mai fai ngā mea ai le fesili mua mai. E wale o e ka ko mai ko le lo fesili mai ama ko ngei ka usia lai. Se vai fo iri se kanga kai ke o mau ai. Oka ni upu matua fa sausili. Ua oso mai ai male fia tango lima i aselu. Na uva ai atu li ta maloa. Ma uva apea ifo. Se ai longa a maa o na ila umutu. Ai peitai. Sa au ta ofi pea male onu sai. O na ole alofa isi o mātou ta maa. O se tasi aso na o wae ai ile niwe au mai se lau niwe la langa ai se ato e fu e ai le suavai. Ai langa mai le whanau mātutua aselu. Ma wala au mai o te alu ilalo. Na matua fue au ele atali matua o selu ile la au. Ai polili mai au i maa ele isi vaenga o lana whanau. Ma lau mai au fai mai o le fai mea ofo, ma le fai mea matautia. Wa fai na ile ngā luenga le whaafengainga. E moni ali. E fai vai o tala. Na uta atia ne ilalo le niu. Ua ta ei umau ufolinga, ma lo utua ua matua iti ngala. O lo ulu ua ngale mulemu ile ta sasaina le whanau teine a selu. O si auto e mahalosi ile nā teimi. Na auto e tau tolo ai loa i le fale ma o tango i le anga ese. Wa ova i atu i le fale o selu, ma lana whanau. Ma o sa vali sa o loa i ai. O le atali i matua lava o selu na oso mua mai. O ia fo i le ana o teia ina i le anga ese. Ina ua matua i pongi sa a toa la uva ai i le ataimi. O le uma o le whaalawelawe. Na o woso ai loa i le pasi, ma whaasa sao mai i le ofisa o leo i tua sivi. Na loka o lima, ma tuua o i tutonu o le potu pongi sa. E le ai i le lua aso a toa toa. E na o leo o tangata e langona atu. A o se upu foi i sina malama. Ua matua le ai lava. Ua na o le whaasolo le mua o mawhauwhaunga i sia uta mama na i utei. Ai longa a mātou to e whiloai. O le ato le vai aso i le sela. Ai ulu atu loa le li i leo ma au mai au i fafo. Na tatala u lima male poloa inga o le a outu la i luma o le wha sinonga e tali o morianga i le vai aso e so ai. O la uloia, o le ali i papalangi mai New Zealand. O ia le asafa a tautaia la umata upu. Na ova ai atu isi uta mama na iau tei. Ai pangalea. Ua le mawhai o na mātou whiloa i matala noa. Ua amatala wha amasinonga. Masa o i loa le leilava. O loo tau mawhai la ulo ia le ali i papalangi lea. Ini ana wha upunga e wha apea ana le whasia la wau. Ma wha o lima ia te au le whana o selu. Se manu lava e le tupu se wha alavelave. O le tau mawhainga na au whaia. O le pui ai le o au ma le saunga le mu o lo wainga. Na matua au umangutu o tangata ina ua lau mailo ui unga. E na o le lua tau sanga i le fale pui.
Ma o loo whaasalanga fōi. O le a tuli I tā whaingata. E lo kātua li I whaipule to o lua o le pāle mene I le taimi lea. O loo uia I tonu lava I le to ese. Ma o ina, na o whai ai male upu. O te le to e fia o I lea no whoanga e o I le whaavavau. Na to e talia le mātou a inga I le nuu. O loo tina I upolu. I le vai te mitonu lea o le kirisimasi ma sofia fia. O I ua tau nuu ai upu o le atunu. E le po pea se nuu. Se e vanga nalo utu a whawhine ma le whaife au. O lo o tapu pea ma le awhioanga. Se ia iai se aso. Kiuliumaya o folinga, ia e pito
lava mal pese penina ile tautua le radio Samoa Sfalima iwa tolu amo. Ia, o talafou pe a tali tu laiva tu fasalawina o tatu talafou o nefo i taia fou ma le te leo whaafifianga e whaafifia i oi. A whawon pokalame fifia mai on tatu pokalame na ma tautua mo le nei taia fou ma ria na varnei aso. Tapai meni na wana sui foma i maria. When I think of how you've kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown. Through it all, I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. When I think of how you've kept me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown. Through it all, I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. There's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. Le aise aso na mutailo famaoni. Le aise aso na mutailo angalelei. Le aise aso na mutailo alafatu noa. Yesu ineuma o te whaafetai. Le aise aso na mutailo famaoni. Le aise aso na mutailo angalelei. Le aise aso na mutailo alafatu noa. Yesu ineuma o te whaafetai. Yesu ineuma o te whaafetai. Yesu ineuma o te whaafetai. When you shake up, the radio Samoa, lua lua mai, washington mai, radio Samoa, radio Samoa, radio Samoa, tasili mai batolo Radio Samoa. Talflama talani mai out here in New Zealand. We promised to take about New Zealand first va Wassamane Winston Peters. If amalo si ona fai te unga tupe fa sao kiwi saiva. Isa onga mai whaiwhainga ruenga ma tangata whainga ruenga I lea te unga tupe le am te mai le 4%, ma si tia I le se 4%.
O le fai ki fo e tupe tongi fa la fonga mi milo ai e tupe fa alu fa popo. O le min sta mata upo le vai fa fo ye nei. Sa ye tilo ia e fa tino ila na launga au tu. E fa mai ai le fonu tanga fa le tausanga de parti Palmerston North ila Sonanafi. E le ni fa mtalanga wile ili sa ye fa ilo ine winga ine fo fuanga. O ia valo ia foi se mano malo telefa portike le parti le fainga palo tele tele ile tausanga phone. Sa ia fai tio ina fo ia e fa tino mo tanga te malanga mai. Fa lau tele ina le tilo lava i tanga tole tunu. Ma ia fa alu sina mai ngola na launga fai tio ina i parti e lango i parti le tu anga vale. Ma la tu ai tio le malama le i tu ai ngoi tu pao tanga te fa fine. Sa ia fola fo i se mali enga mai kapinete e fa tu la fono ina ilinga ngana Peritania e avea mga ngana alo ia ni sila. Wa whaalia ni komisino tau tuare ma lo Sir Brian Roach. O le ofa muni neo tu tongi mo whaia onga tūlanga lua e ma losi. Fair, toi fo ia ile mamafol tu mutawar soi whanga. O le ofa sa awina tuara ili uni a whaia onga por NCDI, ile awa uli o le sofoi. Ai li whaia whiutuna inga piona fua mo le salua. O lo ia ile wha moe ngō sui o le uni, e parote le wha ingo le vai aso pe talia le ofa fo. Ia e po le wha se e palota mo se te e whaia. O le ofo si tanga i le vao le lua tisi ma le fitu, i le wha tisi ma le ono pasene, i le vai teimi o le si lua tu sanga. Whalia Sir Brian, e le se isi a vanoa, mo se isi o si tanga o tongi. Sa mo atu ofa le matanga ruenga wa onga i whaia onga, ia si tanga e tolo le taitasi o pasene o tongi mo le sto tu sanga. Ai le tau fia ngā luenga mo le lua mai asa mo fono tanga ia au kusa mo whaia onga, o a onga tulunga lua, ma ulua onga ia fiai, ma au whai ngā luenga lango. E ia ele whaaro ngono sui o le uni o whaia onga, e le whaatawa ina le latu ngā luenga, ma le ofo si tanga o le tongi ua momia, ina ia mautino ai e lea ngā i tua ngā luenga, pe a tilo ia i le taunga tā telo le soi fuanga. I le tawa amatanga o le tausanga rei, sa latu whaari ai, o le lai ki atu vai o vasenga, ma le toa tele atu whaia onga sosoni mana o mia, ina ia mautino ai, le lei o a o onga, tamaiti. Wa avele whaani ene enga i lau whai pesa tamaiti Pasifika au kilani le tu ai ngō sunga, sa lato uso i nai le vi o le fua Afrika Saute, a o sauni atu e le Springboks ma le All Blacks mo le la talonga le Polastona i le malai tele Eden Pāke au kilani. O se tei mō o lato uso i nai le Niko Sisi Kaleli Africa, i talonga te tele de Kelope, e pēna whaari ai e le whaarapuru tonga le Saints Up, Performing Art Event and Entertainment, i se ata video sa latu whaso i nei lunga o walo so te ngalo tele. Sa vi i ai e le au tustale Afrika Saute i le au whai pese, i le whaari ai, sa usuina le au whai pese le video le fua i se whai ngō fie, to e mamalu, ma i lava le whaale o ina upu e o i le tumai. E masa nia o tangata pepese Afrika i Saute usuina le video le latu fua, i tāronga whai te uri al Springboks. Ai o le au whai pese ma fuli tamaiti Pasifika sa latu usuina uma video fua e lua a Afrika Saute manisila. Whaalia le Saints Up Performing Arts Events and Entertainment. O le ava no sa tapena i le video le fua Afrika Saute o se miki o tau nuu mole latu whaatono musika names tupai. Sa latu whaafitei ai le la kapia New Zealand ma le Kojo i le whaatuatu ia i latu i le tuinatu o le ava noa. O tamaiti o le au whai pese sa whiwhile mai a onga le Auckland Girls Crummer, Avondale College, De La Salle, Towson Boys, Galston Girls, Glen Eden Intermediate, Marcellin College, Marist College, Mount Albert Crummer, Southern Cross, St. Mary's, St. Paul's College, Mali St. Peter's College. Watua ia min stara vai whafoni sila wa samane Winston Peters ia le motu le at Solomona. I se se inga e ia le whanu whaatonu o tai le Pacifica le Pacific Islands Forum. Ma ia tā wai, e ma whaia sui a wai o le whono, o na whaia le whai unga e whaia le whonu tanga i le vasa nei, isi atu no. Pe ano la tuilo ina e whaasai le Solomona, i isi atu no whaapaanga mai whafo ese mali tulangi o na a wai. O le whonu tanga whaare tau sanga e amteina le soi honi ara, i le teima le whaatupura i o whetena inga le vao sui es whono, o na le whaasai no o na a wai o sui o tunu whaapaanga, i tuatu le whono ta e le Pasifika. Sa tua ia ele at Solomona i le whai unga, i se tomatenga o iai e musu, e a wai se sui o le tunu o Taiwan,
I se masa salonga se whātawana wa saina. Le whaia la whainga paanga ma le Solomona. O saina o lo mana na o e awinatu e Taiwan I lalo na pulenga e ulava. Ina le mana na o I Taiwan. Le mana na o tuma oti. Ma whaamata o ina e saina. A whaia le to iai Taiwan. E a pele i o iai Taiwan. O le alato whaonga ina role pao wha Amerikeli. E whaatino aila lato manaonga. Sa whai masa no e Peters e winga e whaato sina mai atu nui whafo sa mawhai. O na toe teu wina le pāre mio le Solomona Jeremiah Manili. I le whai unga. Ai le vai aso o tōna I sa toe whaalua ina e fo e Peters I ona manatu. Mua atu mai alongo le porokalama le Pacific Waves. E tua ia le tunu o tali malo I le ali le mai. O se fe ese inga le fono. Mai e tā uai o loo I loa le lea le Solomona ua whai teu se furu mas furu teu sanga. E vala au lia ina lava I atunu whai pa anga e awa I atu le fono. Ma se tei mua le nei ua le vala au lia ai. Sa musu Peters e tusi le lima I atunu o patino. Ai po ta e na te tonu sa whato sina I le Solomona ma manele. I lona whalia. I le mana a wai se feu po inga se la whai. I le engi tā ua I whai unga le fono Pasifika. Tā longa o se whaopunga tustusia sa tusia I se lau papa whalau loa ole pui le olo po le hold the fortress. I whawhor malai tele Eden Park au kilani I le pole stonai. Ma whaatino ai le All Blacks I le manu malo le Springboks Africa sau te luso whaaso fitu. I le wha mai ai o le tā longa mai tele I le whaelo ina le Ali Saveas sona le lei whaasili sili. I le tā longa a toa I le se lau ana tā longa whai te ulia mo le All Blacks. O le luso fo wait sa o loto ma le kapiteni na ngolango. Sa whaiese ta alo le temi piru sila na taua. Ma whaasala I le mua whalau. A toi o ni nai mita ma I le leina score. E score I le box. A o wha awau na whaia toi os whainga muni muni. E se score e wha o na sui ai le unga. O ni ai iain. E sa pui a le All Blacks. I a le isi wha solonga os whainga na Afrika Saute. Yep. Savea. E pe levo da masa nia isi o talo te tele. I sana ta alfa au la vea. I nisi e wha pe mai. O le mana o le tuosa wha sawa I la tau. O le mano o le All Blacks. Ua wha awa wai le lima si malitasi o talong whaitauria le toe malolo I lava I le malai Eden Park. Ma wha awa wai le wha o ngea o le box. Ma se mano I le malai. Tino mai le a whaiva sa toso fitu. O le tausanga a whaiva sa lau is for tolu sa muni modify I le All Blacks Eden Park. I limo le tove vinia froni. Sa tumua tula ainga savea I le malai tapo I ailan selau ta along whaitauria mo le peuli. O ne awelua, o le atu e tau seu foi I le lau moe Wellington e whai ungone ne vaso. O se amano kuali whai ele manu sa momo le tamara sangari pololangi o le ata oto atu le ileisia na ta alonga te tawai o na manu maloai. Sa whelei le Flying Fijians ele manu sa mo lus fruiva su lima. I le malai le Rotorua International Stadium. I le awa uli o le stona I le tamara sanga o ripo le Pasifika. Ma I loa I le awa qualify mo le tamara sanga o ripo le rangi le roa whelero for situ. O le whai ina le manu sa mo le o lua I nean whai ina lo winga. Mo le qualify le ripo le rangi. E mana o mia le manu malo I le ta longa I le whai unga le vasane. Ma le a eko Amerika. Ele isi tuala vasa ta semane ono minute talo da ba ele temi fa tulanga ino le talonga de vale Wallabies Australia Argentina ma score le Wallabies ma manu malo ile lusul vale lusul fa o le lato no Mercy tolu ya Joseph Augusto Swali e fa luone closil in the squad Pumas is taso talonga mata ina foi I ungo talonga le tamar sanga I porolangi le kapia tamata England le mansina sa mo fa mai anele lato fa to sina mo le tamar sanga I le whaia ina ilang taronga mulmuli ia Amerika onas furu ile sep ile ai. Ai o ilea, ua fina wino se ta aropito sili atu le ona le leia sa mo o ia ile ta amarsanga I Engelani. E tare malolonga o sili ai Amerika lusur fitu ile le ai. Ai o le awa le Fijiana Fiji sa ta atia lo lato le lei, mo le lato taronga mulmuli le wha te ia ona lato wha to ilo ina Wales lusur wha le fulu lima. Ai o Engelani, o whaua pele la tu manu malo ina manu malo ya Australia faso fitu I le fitu le la tu pulun. O Engelani, o lo tali malo le se lau on sumaltasi na ai sa manu malo I ana talonga mo moe lua le la tu pulu ma Amerika ma Samoa o le afitau ine ma Skotilani le vaso nei le isi quarter final ai Australia lo sao tu lava au e valu e pito ilunga e ulava I le whaia ina. Tala nao ne yaso, iai tangta umar wha mao ni manea meo tonu, mori ele so. Hey, hey! Oh!
sau no ala e Samoa amata ususu lea yulia lui lea toa sulu ile malo mamalua ile tuinga salani le uua ovale ila awalunga ioleta so asili le mata ina fai mamalule faiva Silile sila sila taura wangava isio sasa ele mama luna youla esilia tulava iona poneila Samoa mama lua ila valo sau noa Yolo anele fua malepa o fai mali e o lepa ti malepo sei fa solo fai wasao gia malene ia so ala o tele la vale fata fiti taua lunga le sona ta fiti e ute o fia ngafa asamo moni lava uasi Fai mama lule fai mama Silile sila Taula wangava Isio sasa Ele mama luna youla Esilia tulava iona poneila Samoa mama lua ila valo sau Tulava iona poneila Samoa mama lua ila valo sau noa Salam alaikum, Saulu Salo. Hilango na lalo utino, umaliatu lo famoni. Tu sapute a ele olo, uti pule lo uloto. Afuni ubuwa elafo Autifa amangano Isang labase aso Etuai Fremai Yaila Palatay Utilita Masui Pule oi no la Tara mafufa Palama Ningakama Wala yang ayome Etuai Fremai Yaila Palatay I know my own I'll be a little Into my Lotino I'll roll to live by you Tu sapete a ele uno I'll ti pule l'uloto
kama wala ayume tuai mai ya ila voltani o lo ulu pe akau valea sungai ka umai po ole a eu bingo ngi mo mea mo fo ma fo pe fa pe fe ea lo u fa ku wa ka e wa ka fika fea o uloi makaule makule kinga o lengi mea fa amole sunga wala valea o ika fo i wa uma kuse mangaku ai u ilea sawia inga e alu pe yang o fa ya ku o e ki ola mai fa fo linga le se ro mai se fa de o loa nga fa ye sunga nga yo sika ile uma ko ko la ongi vale fa so e se nga ma winga ma ole le nga fo i o me or ka ai ngo fa mu ka inga fa ya ku ma wole o va ai pa se mai na wa o nga o le o mai nga o la nga wa fo sunga o le pa nga o la yo e wa ya e fa mai o si me ko i ma si o nga ka wi ko sang ko mu fa lo ma fo wa ku ai I'm so sorry mai ya ila voltani le time asui pule oi no la solo ma fo fa ma denga kama wala ayo me tuai mai ya ila voltani so
Headshot. Sit down. Stand up. Pass out. Wake up. Fade it. Please on the track, nigga. Damn, little mama. You thought Akon and T-Pain was the only ones in love with a stripper? Forgot to mention Twister, Pimp C, Paul Wall, MJG, and Too Short. Maybe had to remix this. Sick with it. We came here to party, we came here to dance. You know that you're my girl, damn right of me, man. This night going too good, don't fall for the games. The he said, she said, dumb shit. I got a whole lot of names and a whole lot of numbers, but I throw them away, cause I think I might love you. Could be the Mary Jane or the spell that I'm under, but I know what it could be. Airing out my history for you. I got options. You the top one. So baby, if it ain't a problem, can I get some of your love? I got options. You the top one. So baby, if it ain't a problem, can I get some of your love? She got the body of a goddess, everybody know that. Super cute face and the booty so fat. I'm in the club dropping 24 stacks, cause I'm in love and that's a well-known fact. Yeah, she know what she doing. If a nigga chillin' with a stripper, then he never go back home. She got eyes but a pink and brown, can't leave it alone. Like in the way she break it down to the floor. Need to get her over here, show her where it's about to go down right now. I'm in love with a stripper. I got options. You the top one. So baby, if it ain't a problem, can I get some of your love? I got options. You the top one. So baby, if it ain't a problem, can I get some of your love? I know you came here to see. Headshot. If you a freak, then you come on with me. Stand up. And I know what you came here to do. Wake up. Now bust it open, let me see you getting this. Going down for it. Baby, you know we got a strong thing. So stop thinking about the wrong things. You know we got a strong thing. So stop thinking about the wrong things. I got options. You the top one. So baby, if it ain't a problem, can I get some of your love? I got options. You the top one. So baby, if it ain't a problem, can I get some of your love? Sick. Headshot. With it. Sit down. Stand up. Pass out. Wake up. Please on the track, nigga. Fade it. Hold up. Headshot. Sit down. Stand up. Pass out. Wake up. Fade it. O le wha atoa uma o tātou tui pui pui ar COVID te tau ona whai. O se au wala i tau sia lelei ai tātou, o tātou tua a mātutua, mai e pele i ai tātou. E pipisi le COVID le wau tangata, lea e ono a whai na ai tātou uma i a wala ese. O nisi tangata e sili atu ona tinga aina nai lo isi. Mo le pui pui a oe mai se mai onga. E whautua ina le whai o le tui pui pui ar COVID mo tangata uma o 5 tau sanga malunga atu. E le ai se tutongi, mai mawhai o na whai pea uma le ono masina talo o na whai lo tui pui pui lata mai o COVID. Pena e maua fo e wha mai. Mo le whatonu ina o sau awa noa po le fia maua o nisi whamatalanga. Pawhasota i lau fo mai po le whale talavai, pete tanga i le bookmyvaccine.nz. O esi la fia e iwa te si male tolu wha miliona tala le se leni ale UTOS ua toe whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave whaotau nuu se wha moe moe tā ua a lau ainga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M tala, male my cash e ala i le Click X. Wha afsota i mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia.
Talofa Samoa. I mawhai na whasoasoani atu Dr. Chen pe a whai te a fiele mai suka. Tota mawalunga le maua se whanau. Ma i sela, whatungao, ti ngā le ua po tuli. Whaalusi le tino puta, ka nesa, ma le tino mangeso. Ma wa fo i le kulimi fulunifo mo ni fo ti ngā. Ma toi whaafilesi ai lau manawa. Tele nisi o loa e whasoasoani I lo soifua maloloina. A fio ane loa e ai Dr. Chen I le tuatusi lua ono Great South Road Orahuhu. Telefoni lua fitu ono tolu fitu extension numero lua. Malo soifua o le siafufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo. Se kia Radio Samoa. Te momi au whangalotinga Mosina taimi hele uni Ai te fia te watu Ei ai fo ia u whaalongona Whamole mole wa u foi O le tangata ola O te ono sai E uina tinga Te inui ai Umasani ai Haia e manatua O se mea lava malona tawi Awane I e whape O te le I whai atu Awas for my o te le whai atu Wa umana o whai atu Awas for my o te le whai atu Te mo o mia au Pea malingi loi mata Whai au ma whamalu I aso leanga Tua tulo tau Puane hai ia e mali pa o se mea ua o ma fai Awas for my o te le fai atu Wa umana o fai atu Awas for my o te le fai atu Lautene Samoa Se e ta umaya o lo ingoa Pe te
Pe a whae a umana mea Pe e teilo e teine e moni loa lofa Pe e te tali tonu e na yo mana onga Wale ai maseisi e palua ina oe E tasi a e lasi o e lofa a moe moe E te mana tua lau Ai e te lei malanga tisi o tatunu E te alu e to e sau Ai o mana o ngā ua le tau lau Pe e teilo e teine e moni loa lofa Pe e te tali tonu e na yo mana onga Wale ai maseisi e palua ina oe E tasi a e lasi o e lofa a moe moe Pe e teilo e teine e moni loa lofa Pe e te tali tonu e na yo mana onga Wale ai maseisi e palua ina oe E tasi a e lasi o e lofa a moe moe E tasi a e lasi o e lofa a moe moe Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Lo sa
va beata usangi mata fafau Te sile langi se tali po fea oela u fetuao Te sili pea u ita Se losa e pe aisea Wala yona o alo fa avale ya oele mana mea Tele ia ole sami tele teine afakasi I know for my lematino una o lo sasia uhani Ta oto ile pogisa ayo umoi miti ufolina Lo sa We're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Coming over, so we gotta share lunch. Clear the whole table while I sulu my ear. Old man calling that he needs some for fear. Stack on the plates, the knives and the forks. Here's the Evelina, just to grab us some pork. 5 lethal fights marinated in the bowl. Was the goal, nutty life, so it's food for the soul. I'm in the mood for some greasy finger licking. Ulupua'a, fresh up out the kitchen. Soul food, hummus style on a Sunday. Before you dig in, bow your head and give thanks. Kalemo and Lou, I on the menu. Well, we must see my fucking more, just to name a few. They say watch what you eat, but we don't care. Soul food Sunday, Seki Alimel. Funny bubbles in the morning with the polo raw fish bitch. Girl for the hangover, on to the next dish. Got the collar with the para supper sui for papas out the foil with containers of fauci. Chickens ain't no guarantee, better pack extras. Chip bins for a tray from Auntie Atlas. Everybody good sipping on their cocoa, waiting on the move with a $20 special. Got a stack of pork buns that I got from Murder Who. Fixing up late, I'll be there real soon. Quick stopping limbs for their $30 plate. Stopping mad butchers for them deals on the steak. KFC buckets will be stacked in the car. Crab salad fresher than my uncle from Saw. Time to get our grub on some soul food. Fam's all here for that awesome side group. Pass the plate down.
Tulu Amo Radio Samoa. So ongaluenga Kaya olesko nga iusuka maiuka Efafai maningaloka amu manifai Awale ma keke su e mai se ko o ngai Paango mai le piki apu a whaleki E ape ai le uka i le ma keki